Zingpha. To Jesu neih kei a dingah hun hi cih i sak ciang ei a aituamsak a sa hih man nuam peuhmah ei maw guai. Topa kei a dingin hun lua mahmah teh a ci hi mawk hi ciang, kei bang ka thangahna pen nupi papi hong lam kheukheu ka muh ciang tha ngah e maw. Inah, zukham ankham khawnga a lamte bel amau thu hi inah, Topa mina i lam pen kilawm mahmah ahi hi ci hi maw. Inah, Lai Siangtho mun nih hong sim ning inah, tua ciang inah tuni i thusinna nei ni inah. Paunak a lian 22na a neu 6na na na en ni inah. Paunak 22 a neu 6na. Tawmcik khat i gen ding, i puah ding ci ni inah gen behlap ni inah. Paunak 22 a neu 6na. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Cih leh Efesa tua tan i tun mana hi leh ci ni inah, Efesa lian 6na a neu 4na na na sim ni inah. Efesa a lian 6na a neu 4na ah. Pate ut in ut kei leng, zan inah Efesa lian 5na sungah pate tavuan pen, pate vaipuakna pen, kua tak, a neu kua tak sawltak Paul in gelh a, nute a thum bekbek gelh inah. Tun a lian 6na a neu 4na zong pate aw mah ci leuleu e, nute aw na ci leh hoih zaw deuh ding hi a. Pate aw mah hong ci kik zel e guai ei Paul. Inah hong sim ning ei. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei un. Hih lai-ah a heh theih theih, a sinso theih nading, a lungtom theih nading, a lungkiat theih nading inah tua bangin bawl kei un a ci ei ve. Inah bangci bawl zaw ding hiam cih leh Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilhin pattah un ci inah, tuni inah tua tawh kisai bangzah hiam a na gen sawm hi hang inah. A diak inah Paunak a lian 22na a neu 6na pen tawm khat hong behlap ning inah. En bel naupang a neu lai inah lam man tawnsak lecin cih pen i ngaihsutna ah Sunday school sawl lecin cih dana tuat e. Nipi sang kah mah e cih cianga tua koi e. Lam man tawnsak ding pen nipi sangte in hong huh hi bek inah ei a kemte mah inah i totsak ding hi ahi ve. A taktaka i inn sungah tunai inah, ka sepna uh tawh kisai, ci ni inah hiah Dimnu, a diakdiak Dimnu te sepna ci ni inah kei bel a huh hi pian inah, Elim Resource Center inah lungdam kohna ka neihna uh ah lawmte khat in bang gen hiam cih leh i inn sangnaupang amah sanginn tawh kisai India gam, diakdiak a Khristian sanginnte tawh kisai a sem hi. Aman bel bang gen hiam cih leh sanginn ah naupang sang kah ding a hong pai inah homework i cih inn lai pen inn a a gelh ding uh, a sim ding uh hong sim se lo. Sanginn hong tun cianga no bang hanga lai sim lo ci-in sangsiaten na sat ek. A inn ah tua naupang pen a inn ah bang inn om hiam, nu nei maw, pa nei maw, a nu a pa zukham maw cih en se loin, mei nei maw, a lai sim nading bang inn nei maw cih ki-en se loin sanginn ah na kisat in a inn a lawhsam khin pen sanginn hong pai ciang en na sat behlap in sanginn ah zong lawhsamsak leuleu. Tua ciang biakinn ah hong pai in, i biakinn ah tamveipi naupangte a masa pen a kikoih lo ahih man, kidon pha lo ahih man, Sunday school te khawng i budget ah tawmsak deuh hi ve a tangpi a. He, naupangte khawng sumval a om leh, cih dan khat a pai e. In, a kipuah pha nawn lo ding nupi papi teng a vai pen sum tam beisak mahmah in. Bangzah in gen leng zong kipuah phat sawm nawn lo photphotte pawl a ding sum pen tampipi bei in ah, hua lai-a hong kipan cilte a ding. Tua hangah Doctor Billy Graham in bang gen hiam cih leh, na tate na hilh kei uh leh Khristian hihna pen nang khang a bei ding hi ci hi ve man. Na Khristian na uh pen nang khang a bei ding hi. Tua ahih manin ah tua Sem in, Sem ka cih ciang tua a hong hilhpa in ah bang gen hiam cih leh, i biakinn a naupangte va kikhawm, Sunday school zong na gina khol lo ahih tak ciangah hih mun thum tenga i lawhsap tak ciang naupang pen a pualamah na paikhia hi ci hi ve man. Tuni-in ah i innsung thupi mahmah in, bang hang hiam cih leh nai 22 sung i kikepna mun hi mawk in ah, tua hangin hiah naupang pen a neu lai-in a tot ding lampi tawnsak lecin, a tot ding lampi tawnsak lecin ci-in zong kilet thei in ah. Ahi hang tunai-a ka theih thak khat om in ah, bang om hiam cih leh, naupang pen Pasian in nu gil sunga hong khuituah lai, hong lomkhop lai in ah, Late nambat 139na, ka nu gil sunga nangman ah nong khuituah hi ei a ci-in ah. Ahi hang Hebrew Lai Siangtho ah, ka nu gil sunga ka sin, ka lung, ka kalte a om nading banga na khuta na seh lai-in kei hong tel mahmah hi teh, ci ciat ei ve. Tua banga Topa in ah amah nu gil sunga a bawl lai-a kipatin hih naupang pen tot nading neisa a bawl hi kici ei ve. Tot nading neisa kibawl hi. I tate siamna tuamtuam neisa hong bawl hi. Tua i gen ciangin, ko innsung man hong lak kawm leng ut ing in ah, hong pai thei tam maw? Aw, a kician mel kei in ah hih lai-ah. Ahi hang, hih a upa Daniel Gin Sian Mung hi a, aman ah, India tua Master of Social Work kici MSW a zawhzawh ciangin ah World Vision ah kum 3 sem in ah Delhi ah om a. Tua panin ah, amah manzaih u ka hih manin ah, photojournalism, MA in photojournalism ka sin nuam ci e maw. A lai tua na sin nop leh nang na siau ding, na zon ding, a scholarship teng na muh nak leh, tua hi bek ding. Ko na nu na pate in ah America mah ah nang zong hong kem zo lo ding hi ung, na nau zong a sin lai ahih ciang ci e. Amah zong hong pai in ah America tua, a sinna University of Missouri pen ah, in America gambup a, photojournalism ah a ngana ciang tung hi in, tua amah kahna pen. In tua lai-ah a va pai leh tuate in ah a manzaihte na en uh in social work cih ciangin, tua MA zosa ahih ciangah na na deih mahmah uh e. Professor thum pen in ah kei nuai a sem hen kici a kituh ei ve uh amau pen maw. In ah assistant to professor kici in ah tua scholarship na pia uh a. Tua ciang professor te sep ding aman huh thei ahih manin ah, dollar 700 hia 800 hiam na pia behlap lai uh in ah. Tua banga, photojournalism, kum 2 a sin zawh ciangin ah, zo in ah, in a huhna zong World Vision International Office kici in Seattle ah va sem a, tun, a dam leh hong ciah ding in ah, mai, February kha ciangin ah, Bahamas ah, New Zealand te teembopi, tua tawh amau tua Bahamas siksan a, Bahamas pan a tua Caribbean kici gamte ah, tua huihpi in ah inn an mutsiatte inn tampi lam ding a kuan ding uh in, tua lai-ah amah a manzaih ding a, a sap uh hi. In ah tua sep sawm e maw, kum 1 khawng ka va kihel ding ci e. Tua pen, a teembopi nei leh a vaisai pen Youth with a Mission kicite hi, New Zealand pan a hi. Tuate tawh, America te lawmte pawlkhat kihel ding ahih manin ah tua hi in, amah kum 31 hi ei. In ah ko a nu tawh, tun bel zi nei ta ve i cih leh aman, ka zi neih nading sum ka thalawh ding hi, hi leuleu ve maw. Tua ahih man, tua zi neih nading zong sum thalawh phot dingin a zi zong zong kawm ding. Cih bang hi inteh. Hih Toshi Thang Lian Mang pen amah sound engineer America a zawh ciangin ah tun tawlkhat sung Mikang pawlpi ah kum 2 tang semin, tua zawh ciangin MA in Leadership, Denver Seminary ah sang kah kik a, Lai Siangtho sang leadership hong zo in ah, tu laitakin ah Albuquerque kici New Mexico ah Refuge Church kici ah amah, amau bang director ci ta, production director ci in ah, amah tua lai ah biakinn ah, Mikang biakinn ah sem hi in. Tu nung nipi pen ah amah zong tua biakinn uah thu gen e. In ah, a Mikang kam thei te a dingin ah a website bang ah a link hong kipia thei e maw. In ah, ka pa ta ua a thugen ding, aman a pa nang, kei thugen ding mun Sawltakte Tangthu a lian 16na pen nang bangci gen zel na hiam ci hong dong e. Ken kei gen dan ka gen ciang a, aman, tua hi leh keimah in kei Pasian na dong ning ei ci e maw. In ah, amau biakinn zong nih vei service om ahih man zingsang a le kikhop masa le kikhop nihna tua genin, tu laitak tua a sep laitak hi in ah, Topan pha a sak leh tua mun ah a Mikang pawlpite in bel religious visa kici pen hong siau ni in ah, nong om theih lai tantan hong ompih lecin ci-in amah bel tua a sem laitak hi. In ah amah zong hun bit a Pasian nasem ding a ki-ap hi in ah, Hillsong te in ah amau biakinn a va vehna ah amah zong lead guitar tum hi in ah, lead guitar a nung lam pan a tumsak leh Hillsong te mai-a ding in ah, a worship makaipa in ah, Toshi, ci, hong pai in. Toshi bang hang a phuak ka hi uh hiam cih leh ka sungnu, Dimnu nu pen Ao Naga te hi in. Ao minam hi in ah, Naga minam hi in ka sungnu pen. Tua hang a aman zong amau Naga min deih ahih man, Japan min hi lo ahi maw. Japan te van Toshi tam peuhmah in, Toshiba cih khawng. Tua pen amah Toshi hong pai in ci, a mai-ah ka pai ci. Nang Pasian in hong sam hi. Hong ci mawk in, hong cih leh ka puk hi ci ve. Ka puk in ka puk lam zong thei keng ci e maw. Tua pan ka kitel mahmah hi ci. Topa na hong sam hi, ci in ah tua Pasian nasem ding a a kipiasuak hi in ah. Hih pen Rocky Mountain kici America a minthansak uh, tua mai-a innkuan a ka kizaihna uh hi in, a bana pen, sorry. Hih pen Pangzawl khua hi, Koh khua hi, Lamka gei a. In ah, Christmas zang a innkuan a va pai in ah, Bethlehem a ciah dan a kingaihsun kei ve uh a. In ah, naupangte, tangvalte bel amau bang a puan phah a sual khawng a lup khawng nuamsa e maw. Amau bel bang a adventure kisa mahmah e maw. Nuam a sa mahmah hi in ah, leivui bel khu deuh bek in ah, tua cih lo bel nuam hi a ci ei ve uh a. In, innkuan a tua Topa gam a ding a ka kizat toh theih zel ding uh, tua ka lunggulhna uh hi in. In, naupang tawh kisai tuni in ah gendan tuam zaw deuh in ah, ka gendan uh tamveipi om in ah, tunai in ah ka thugenna ding uh pawlkhat a tuam khat behlap in ah hong gen sawm nung in. In, naupang pen hih beem pan a kum 3 tan naupang bangci kep ding hiam cih leh, Mangkam in care ci maw. Kem ding, cing ding, don ding, tua hun sung hi. Naupang pen tua tawmkhat tua i gen ciang, beem ka cih uh ciang nu gil sung pan hi pah hi ve. Hong piankhiat ma pan a a don kipan khin zo hi. In ah pawlkhatte bangin, tulai-a te bangin ah bangci a na na kem uh hiam cih leh, nu gil sunga om lai. Ahi hanga nu gil sunga om pen, a nu gil sunga a om pen kiangah innkuan thungetna nei ding hi ta hang in ah, nang zong thu kingen, hong kingetsak ding hi, ci ei ve uh a. A naupang pen nu gil sunga om lai. Tua bek hi loin naupang khenkhat, pa khenkhatte, nu khenkhatte in ah mobile phone ah Tuna gentehna in phatna luangkhawmte la khawng, la hoih a sak uh khenkhat pen tua play in maw, la sasak in a nu gil tungah koih ei ve uh a, a ta in za thei hi ci ei ve uh a tun. A ta in na zaza thei. Pawlkhat bang a pian ma la deih nei man om ei ve. Ka la deih cih bang nei ei ve uh a. Tua a la deih pen a kisak ciang tang deuh sese maw. Pau thei nai lo. A yang a sung pana aman la khawng na na thei. Tua hanga nu a lungdam leh a ta lungdam in, nu a dah leh a ta zong a dah ei ve. Kizomna hih manun ah. Tua hih man i nute, tua gil sung pek pana mihing bawl ding, thu ngetpih ding, la sakpih ding, hong pusuak nai lo bek hi in. Tulai-a-te bang advance mahmah ci ni in ah, a khangto, i khantoh dan man maw, man lo maw thei khang in ah, naupang khat a nu gil sung pana a nu hopihsak ei ve uh a. Nu aw, kong pusuah ciangin ah Facebook pen zang pah nuam ka hih manin ah, Facebook kei min in ah khat na hon kholhsak inla, kong pusuah ciangah ka zat pah dingin ah, a ni a kipelh lo a ka zat dingin ah, hi se ei ve. Ka laisai. Leitung kilamdang ei maw? Leitung a kilamdan dan khat gen lai leng. Ko ka nih uh a, sinkha, ka sinkha uh a kilakhia tuaktuak kei ve uh a. Ciamnuihna ka gen theih zel. Vompi hi leng kuaman kap nawn lo ding hi ka ci ei ve uh a. America ka nih uh a, kei a kilakhia masa in kei na ka hih tak cianga, South Africa khawmpi a hun, kei zong hun no khat zang ka hih mana, tua zang dinga ka va pai pen uh, tua pana ka ci nai. Tua hong lakkhiat cipak ni a tom in ah. Amau hong at ding pa in ah, nai khat sung khawng bek hi dingin ah. Tua zawh ciang nang ihmu lai ding, nai khat le lang khawng ihmu lai dingin, nong khanlawh ciang, hong tei pah ding hi teh. Mawtaw pen na hawl pah ken, ni thum sung na hawl ken ci ve. Zato zong hong lumsak loin hong ciahsak lele. A lai, sinkha ki-at in ah mawtaw na hawl ken, ni thum sung bek na hawl ken la, na ciah, hong ciahsak pah in. Tua tawh ko ciah e, Dimnu ki-at leuleu in, Dimnu pen in kei gimzaw ka hih cianga kei a na ahih mana, ama pen suang om hi in, kei a pen a nai nei hi in. Ama pen a ki-at zawh cianga inn ka tun uh leh, an huanna khawng va en e. Hei, nang a ki-at khin phet hi ci, va tu o. Na khaw lo ci e maw? Leitung kilamdang e. Ei ate, ei gam banga sinkha ki-at ci leng, ni nih ni thum peuhmah zato in a kilum ding ahi ve. In leitung nuntakna kilumlet ahih tak dan maw? Tua laka teng hi hang ei. Naupang pen tua hanga kem ding, cing ding, picing bawl pah leng bel picing pah lel. Naungek bawl leng naungek hi pah lel. A neu a kipat a thu hilh thei hi ve. Aman hong hilh, aman hong uk sawm pah hi ve naupang in. Bangci hong uk sawm hiam cih leh, ka kah ciang ka nu a kua hiam khat in hong delh pah hi cih thei pah hi ve man. Tua hanga nop a sak loh peuhpeuh cianga hong hopihna pen kap lel ahi ve ua. A gilkial le kap, a tawkawt le kap, votsa le kap, lungdam le kap cih ding hi kei e maw? Ina tua hanga naupang in tua pek pana hong uk sawmna hi ahih man, ei mahmah in zong, aw, nang na kap maw, nang banga na taw na kawt maw, sorry peuhmah ei, ken hong en man lo ka hi ve le, ci ding e. Naungek bawl lo ding e maw? Ei a pen en tuisik khawng cici lai kha i cianga, min bel gil sunga a om pek pana, tun zong hi lai-a Kawlgam le America Zomite kibang lo pah e. Naupai pen baby shower ci se ina, a pian ma-a a nau van ding teng min pe khinta, letsong khinta e. Ei a pen hong pian ma dong zong pau ngam lo phot zezet. Pasian ina hong tan khin zo in lauhthawnna pan hong tan khin ahi ve. Hi, tua lauhthawn gige, a bang suak ding cih patauh gige pen, ei i sunga i khanpih hi mawk a. A hiang Jesu Khrist ah tua pan zong suakta zo hi hang cih tua metna i ngah ding thupi e maw? I kepna ah zong dena upau gen bangin en kepcing ei i thu banga, hih a neu lai pek pana sikan khat i neih kei leh naupang in hong uk sawm ahih ciangin a kah pen a kisapna munah en va en dingin a kisap kei leh zong tawmkapsak lel ding e. Maw, a kisap lohna munah ci ni, a hih theihna munah tua khat hi leh. Tua khit ciangin ah ei le Mikangte i kibat lohna kham, en amau kum 2 kum 3 pan amau le amau an kinek dan kisinsak ei ve. Amau sikeu pia in ah a nek di dan hilh un ah a kuanga a nek di zah koih in tua a nek khit ma dong uh tutpih e. En bel duh lo ci-in a duh teng bek nesak in maw, naupang pen duh lo hi ci-in ante meh khawng piak le duh lo kici-in tua cia koih lel e. Tua pen amau cidam nadi le a pumpi a ding a kisam tuate pen en i piak pen a nek ding, a nek ma dong en tutpih ding cih bang. Tua dan deuh a i pattah kei leh i mobile bang ai kei leh banga Facebook khawng bang amau banga nau donna, nau cinna i zat le bel hong lian deuh le ki-uk zo nawn lo ding maw. Tua zong a et hun ding en bawlsak lel. Tua khat ahih kei leh hih pek pana kum 2 kum 3 pana a kipan ei ta ve. Tua a i en i thu hong nial pana i pat sawm ciangah hong zikai dek ta, i uk zo lo hi pahpah in ah. Nau tawh dap teng lingleng kawma i phone-te amau khoihkhoih ta mawk hi ve ne. Papi nupi khenkhat bangin koi-a om hiam cih i theih loh pen ei sanga tua a pai thei kingkeng pan khat in ah mu thei zaw e maw. In ah tua bang tana a siamsa hong pia ngei ve ua amau bel. Nu gilsong khawng pan mek nuam lo ta e amau bel. A kipia thei nai lo bek hi in tua tana hong piangkhia ahih man i leitung nuntakna khang kilamdang ahih dan, khantohna pen manlang ahih tak dan. En bel phone khawng, tun computer khawng, ka computer bang, kei bangin ka hih, ka zat ding cianga, tun nambat khatna tua me koh ci ei lai in, nambat nihna tua hi in ci ei, cih dana kihi ei ve. I tate na phel ziauziau in ah hih suk e, a lai pen en vet lo ve. Amau a om ei ve a tamzaw. Tua ahih man i leitung tua bang laka teng i hih manin ah, tate tawh kisai in ah, i kep ding dan, i don ding dan le hih hun sungah ngaihsutna tampi nei thei ta, thu ngen thei ei ve ua kum 3-te bangin. Thunget hun cih khawng, la deih khawng, tua bek panin pattah pah leng bel i tate, hua pana ci tuh khin pah leng. Amah naupang pen a sunga bangmah om nai lo ang piang ahih man, thu hoih la hoih tampi na thun khol leng, maimet mahmah e maw. I thun loh ding teng i thun khak cianga nawngkai hi bek in ah, amah thu hoih la hoih na na thun ding e, tuate mah in ah amau nuntakna puahpha in bawlpha e. In a bana en ding hi leng hih mun, tawmcik khat hun ka lak nopna mun uh hi in, kum 4 pan kum 12 kikal pen hih hunah uk in ci ei ve, control. Lamlahna tawh uk ding maw, control. Hih hun penah naupang pen hih Topa ka buppi in kong ki-ap hi i cih ciang buppi zo lo hi ve aw. Lamdang mahmah hi ve. I picin cianga i lungsim tam i na neih tak dan. Naupang pen tua hun laitaka hong ki-ap ciang kap thei, kap lo thei, tua phamawh lo. A hiang a ki-apna pen amau lungsim takpi tawh ki-ap ahih man tua pen kician zaw, muan ngam ding hi zaw. A thunget bang uh nasia peuhmah hi ve hih hun ah. Ko a a nihna pa bangin thu a nget cianga, Topa Pasian, mi tengteng damsak in. Ka inn gei ua Lianpu kici khat om hi ven. Lianpu zong damsak in. Ci den e, a thunget tengah tua Lianpu zong a bangci a vei dihdih hiam. A tua pen pau banga a nget pen deih khop a ngen e. Tua naupang thunget pen maw, ngai leng lungdam huai mahmah hi. Tua hi na naupang in citak taka ngen ahi ve maw. Hih hun ah a nop mahmah hun laitak hi na, uk dinga nop mahmah laitak. Bangci a nuam hiam cih leh ka puan silh ding hong hilh in a cih laitak ahi ve ua. Tua ciangin, tu in na cih leh tu ding, ding in na cih leh a din ding ding e. Hih hun laitak bek ahi ve, lotngah khawng i gensak theih hun. La bang zong sasak leng, tape record nei lote a ding banga maw, TV nei lote a ding banga, hihte, hih hun laitak amau tua la sa o ci leng a lotngah khat ding pah sa pah lele. Tua zawh kum 13 zawh kisawl thei nawn lo ve maw. Tua ahih tak ciangah hih hunah amau nuntakna, hih hunah tawm behlap lai leng, hih hun laitak pate inah tate tawh kikholh nang hun manpha mahmah laitak hi. Bang hang hiam cihleh kum 13 hong cing leh pate khawng inah kikholhpih sawm leng ut nawn lo ei ve ua a tamzaw. A diakdiak tapate. Tua hanga kum 9, kum 10 lak khawngah kikholhpih bek hi loinah nu le pa kikal khawng, amau tua nu le pa kikal ukna a neih ma inah, ukna a phawk ma inah nu le pa kikal khawng siangtakin gen leng, ko bang ka tapate nih uh kei ken khatkhat tonpih inah, na pumpi hong khan ding dan, kum 13, 14 hong hi leteh na aw hong kikhek ding, nang pumpi hong kikhek dingin, tua mah banga numei hong lunggulh dingin, numei luppih nopna khawng hong nei ding cina. Tua bangin zana na lup cianginah, zan khawnga na pheituam sungten zong a kawt hun khawng hong om dinga cih khawng tua tana kihilh kai ve ua. Tuate pana bangci a kikep ding, tuate zong ken zong na phul khin hing. In midang kam pan na zak ding hi lo, na pa kam pan na tel ding uh hi. Na pa inah mawhna, nu le pa kikal siatna le Pasian in a zat ding dan a deihna cih ken tua hilh inah, tua banginah tate kipattah hi. Tua pen amau tua bangin genpih leng tate inah amau nuntakna pa gen pen a man pen ding mah in na na sang uh ahih maninah tua pen nuntakpih paisuak thei uh hi. Zong tawmsak lo ding, laibu khawng a zongsak lo ding. Nang na phulkhak Pasian in hong lahte hoihtak mah a manmana lamlah ding tua thupi mahmah hi. Tua pen kum 9, kum 10, 11 laka, tua lakah kihilh thei leh pa in. A tangpi a en na tate kep pen nute khutah, nute tavuan a kikoih ei ve. Ahihna ciang omin 12 tan bang nu ukna nuai-ah om thei lai ve. Kum 13 pan nu thugen khawng lau vet lo e maw. Pa kisam ta. Pa kisam pen kum 13 pana hong kipat sawm ciah amau a pa pen maingap nawn lo e, nel nawn lo. Tua ahih mana lawm banga kikholh thei a, a pa pen i a zahtak ding banga a zahtak theih le a haksatna khawng a gen theih nadinga a diaka tapate bang a pa in na kikholhpih pen kum 8 kum 9 pana na kikholhpih, na kipat kei leh zekai ding e, kum 13 pan na kipat sawm leh zekai ta. Tua hanga paten zong nute tavuan hi mah ahi zong paten tapate diakdiaka hih hun ah tua ciah thu hong dot cia zong hai bawl lo ding. Kum 4 pan 12 dong pen thu hong dongdong dingin na theih kei leh bawi thei kei ing, i siate hiam kua hiam khat a thei zaw ding hong kan ningin tua ciah hong hilh ning cih ding. Upmawh thu a khem bawl a zuau gen lo ding. Tua na gen le bel nidang ciah ka nun thutak thuman, ka pan thutak thuman hong hilh lo hi ci-a hong muang nawn lo ding e. Dottak hong sa nawn lo ding. Tua bangah hong dot ciangah naupang thu duh, thu thei paikhia aw ci-a i sawlkhiat le bel hong dong vet nawn lo ding ei ve. Kum 13, 14 ahih ciah bang hiam khat ahih khial hiam om ciah bang hang kei hong theisak lo i cih pen en hong dot lai-a thudon lo i hih ciah maw, amau hong dong nawn lo ding. Tua hangah hih hun laitaka kikholhpih dingin hong dotte pen a man taka hilh dingin na theih khit kei le zong siate maw, a dang a thei dite tawh kiholimsak ding. Tua pen kisam mahmah hi. Tua hun laitak Lai Siangtho zong lot ngahsak ding, tampi a lot ngah uh leh a nuntakna uh tua in nakpi taka hei ding. Computer bang hileh a awng ei ve maw. Tua tampi thu hoih, thu la hoih tampi thunsak ding. Tua dinga zong lawm hoih bang zong a neih theih nading. A lawmte nakpi taka kum 13 pan hong sai lai inah tua ma in hih panin zong lawm hoih na neih nang, Pasian in ni khat ni ciah kum 9 kum 10 pan zong na zi ding, na pasal ding, Pasian hong sehsak ding, thu ngen ding, nei pah ding cihna hi lo. Ahi zongin ah tua bangah thungen na maban na sep nading vai zong Pasian in deihna hong nei ding ei. Deihna nei a hong nungtasak ahih ciangin hih hun laitakah zong Pasian lim le mel sun a Topan hong bawl hi. A pualam melhoihna sa nuntakna gamtat hoih pen nong hanciam ding maw? Tua pen kho zaw hi cih khawng e. Tua zong limtaka genpih ding. Kum 13 pan amau le amau kisan haksa a sa hun zong om ei ve. Tua ciangah hong buai lo ding maw? Ko a dingin ah tua hih kum 4 pan kum 12 kikal a u zaw pen tan 2 a sim a kipat a, ken nipi kal khat a khat vei ta, nitak lam nai 4 khawng pan nai 5, nai 6 tan vakpih e. Ka vakpih ding, hong vakpih ding hi, hun hong pia ding ka hi ci-in ah ka lai amah kilawp lua e. Sanginn pan hong tung in ah, pa nang tawh kei vak ding maw ci, hei vak ding. Ka lai amah bang a puan silh ding koi pen tawh hoih ding khawng mah ci e maw. Kilawp lua i ciangah ka nih uh a vak in ah, ngasa khawina khatah va pai ka hi ve uh a. Tua ngasate golpipi an va tah ka hi ve uh a, an va pia pen. Aman ah, pa, Pasian in leitung a bawl lai-in Eden huan pan a bawl ding ci leng, ganhingte khawng a bawl lai-in ah ngasate zong a bawl hi ding hi a. Hua lai-a ngasate bangci a hong paipai a tun hih lai-ah hong om hiam ci hong dong masa pen e. Ka lai sai. A ngasa hua lai-a a bawlte ngasa zong bangci a hong pai a, hih munah tun hih ciacia om thei hiam? Tan 2 a sim kum. Tua dotna khawng, laibu sal khawng paipih, tua ciang niangtui dawnpih, tua ciang a nihna pen tawh, a nihna pen zong tonpih theih ding ahih ciang a tuama hih khawm lo. Na, a unau khat, khat, tua banga tonpih kal khat a khat vei ta, pa tawh hun zang khawm. Kum 4 a kikhai hi ciam a. Kum 4 a kikhai uh ahih man. Tua pen hun zat khop pen in ah tampi tun zong, pa le ta ka kizopna uh, ka kikal uh ah lawm ngaih thu bang gen khawm thei kei ve uh a tun zong. Bangmah nawngkai lo. Hoih a sak uh om leh, e pa, tuni a ka muh nu ken hoih sa veng aw, ci-a hong gen thei e. Tua pen bang hanga, tua hanga maw? Pate tawm khat, kam khat hong gen leng. Na tate uh ki-itsak mahmah le uh cin, na lungkim loh nang hih lo zaw hi ve uh. Na kilauhsak uh le maw, hong muh loh ciangah hih lel ding uh a ut peuhpeuh. A hiang i ka pa it ka hih manin a lungtang nat nading hih kei ning a cih ding uh kho bek ei. Tua pen Pasian dan hi. Pasian zong ei hong ki-itsak mahmah in ama deih loh lam hong semsak lo lel ahi ve. Tua pen khat, hun zat khopna ci ni in ah, hong picin deuh uh ciangin ah, kei zong ka sepna pen buai lua in ah, kha khat a khat vei hih veve. Tua bek hi loin kimawlpih in ci, ci ka hi ve ua, hih hun sungah. Bawlung bang kimawl, lupna tungah kibuan bang zong thangsak mahmah. Lukhap khawngah kisat tuah cih khawng e. A na lote, naupang pen in lukhap, lupna tung bangah hong buanin, hong zo in, e, hong zo ci, hong zo ci ei ci leng, amau dingto in ah, e he, ken papa zo ci e maw. A laisai. Ka gen nop pen, amau i kizawhsak ahih lam amau thei lo e maw. A hiang ka gen nop om gige hi ve. Leitung hong khantohna uah guallelh ni tam mahmah ding hi. Ken hong zo cianga, a gentehnan, Mung pen in ah, Ginsian Mung in hong zo hileh, ei, Mung in hong zo ei, ci-in, aman, ken papa zo a cih ciang ken zong, aman, Mung in hong zo ei, ci-in, kei zong lungdam taka ci e maw. Tua pen ka gen nop gige pen, na dam sung un ah na guallelh ni uh ah zong maitai lel ding hi, cih khawng sinsak e. Tua pen i nuntakna ah i sintohsak ding na tam mahmah e. Hih hun khat le nih gen lai leng, hih hun ah numei le pasal dingkhawmsak le uh cin, hih ciang dingkhawm thei ei ve ua. Sunday school khawngah la bang sasak le uh cin dingkhawm lenlan in ah, kinawk kha le zong bangmah phamawh sa lo. Numei pasal cih lungtang pen amau sungah a tuam hi cin, numei hi cih bel thei in ah, a hiang zahmawh lungsim nei nai lo ahih tak ciangah dingkhawm lel e. A hiang 13, 14 hi leh hih ciang kikak ei ve ua. Ding khawmsak leng zong kikak uh in a tuam khat hi cih ngaihsutna nei e maw. Hih hun laitak innkuan banga khualzin ding hi leucin, ei zin ding ci leucin, a lawp pen ahi ve ua amau. Ei zin ding cin diangdiang ding e. A gentehnan, tuni na nite inn ah an ne ding, na gangte inn ah an ne ding hi hang ei ci leng amau bang kithawi pah nuam e. Ken bang puansilh ding, nih nite kiang an ne ding hi pah e. Kum 13 khengto leng, tuni na nite inn ah an ne ding hi hang ei ci leng, no pai ve ua. Nite kiang an ne ding a ci a, a diang leklek pen khawl deda zazen phatin a, kei ut lo. Khenkhat bangin kei man lo ding ci zen se. A bang vai nei ei tam. A hianga hong gen nop hi ci om ahi ve. Nu nungzuih, pa nungzuih cih khawng picin vai lo lua a ci ahi ve ua amau. Tua a ci nuam pen hong cih ding dan thei lo ahi cianga, kei man lo. Kipicingsak mahmah se mah. Zong hong kitehteh ding ahi ve ua tua hun tak ciang. Kum 10 pan 12 lakah pasal note na en leucin, a khut uh hong sawp zawh ciang a kawt lai tawh a sam uh hong zutzut ding ahi. Hong zutzut a kipat bel lawmpa kipan hi ta hi. A kipan hi ta hi cih ding maw. Tua hi mawk ahih manin ah, tate tua hun hih bang sungah maw, kemto ding. I leitung pen no tua a picing zaw deuhte a dingin no neu lai tawh tu hun kikhia mahmah ta ahih man. Nidang lai-a bel penglam tangthu, neino tangthu khawng, vanleng tanu tangthu khawng i nute na gen pen zang nop kisa lua. A khuk kah, a khuk gei mah va kitu in ah, ento, a gen ngai bek hi lo, i maitang mah ang kingai hi le kilawm e maw. Tu hun ciang tua bang kingai nawn lo in ah, amau zon ding tawh nungta uh ahih manin ah, tate pen hun piak ding, kimawlpih ding, tua banga, tua hih hun laitaka na kimawlpih man kei leh a hun a lap nawn lo ding nei ve. Ama pai ang paipai suak ding ahih manin ah, 12 a tun ma dong hun hoih mahmah hun laitak hi. Hih hun pen ah na khahsuah het kei leucin, bang hang hiam cih leh hih hun ah a pai nading lampi man tawnsak lecin cih pen zong hih hun ah tampi kisai hi. Tua hi leh tate in ah, tua khangno nungak tangval hih toh laitak amau kimuang mahmah pil hong kisak hun hong phut ma in ah tua i kep ding dan manpha mahmah hi cih tua gen nuam hang. Hih hun laitaka a diakin ah hun pen zatpihna, inn sungin i pai ding dan thupi i sak value maw, inn sungin innkuana i zuih ding thuman thutak, sianthona i cih hiam, nitak kikhopna, innkuana biakpiakna i cih hiam, Lai Siangtho sim ding, zingsang devotion neih ding, zingsang thawh hun, nitak thawh hun cih, lup hun. Lup hun, nitak lup hun le zingsang thawh hun, an nek hun hi thei hi leh an ne khawm ding cih bang. Innkuan in kisam i sak i zuih ding, family value, family rule cih bang. Hih hun khawnga hoih taka i gelh kei le maw, kum 13 hong nial panpan, hong thumang lo cih cianga i hih sawm le hong zekai man dek ta e. Hih hun pana amau a hilh theih lai-a hih bang kizui, zingsang thawh hun lamsiau khawm. En a tangpi a hih hun ah hih lo ding, movie et lo ding, ahih kei leh Facebook et lo ding, IT khoih lo ding cih khawng, khoih lo ding vive i cih leh Christianity pen khangnote in boring lua ci ei ve, cimtak huai lua. Tua i hih lo ding bek hi lo, i hih theih bang om hiam? Innkuana family time i zat hun, den ciah Billy Graham te innkuan sun nungah a zat uh khenkhat i zuih theih ding om ding hi maw? Khang lina tanin a zuih uh. Tua hoih ka sak bangzah hiam om mahmah in. Tua en zong i zat pak thei ding. Tua pen hih theih loh ding cih vive a pai lo ding. Hih theih pen fun time, nuih khop hun, innkuana vacation zat khop hun, zinkhiat hun, ahih kei leh kikholh hun, dena U Pau gen bang kimawl hun cih bang. Tua bang a kikala i neih kei leh maw, hih lo ding vive tawh i pai leh bel amau a ding zong hih lo a om maimai cih pen hi thei lo ei ve maw. amau a hih theih ding uh bang om hiam cih zong, tua zong ngaihsutpih ding hi ei. Khat gen lai nin, tua ciang kamto nin ah. Zomite in ah tate tangek khawng zong, naupang tai thei belbel tan khawng zong, a tangpi thu ah i lup hun bawlsak ding ei ve naupang. Lup hun neihsak ding hi. Mikangte khawngin nitak nai 8 maw, 8 le lang tan khawng a tangpi a naupang ahih leh na lup hun ta ci-in a ha nawtsak, tua ciang a lupna ah va lumsak, tua ciangah ei i tutnop leh a tu hi zaw dingin a yang naupang pen lup hun nei ding. Nai 8 sung peuhmah a ihmut ding uh maw. Ei ate pen a nu tut tantan tu in ah, zan nai 11 khawng a tai taltal lai ta zen hi ve uh. Tua pen a ki-uk zo nawn lo hi pah malam hi ve. Nang a lup hun ding uk thei lo na hih pah leh maw, a neu lai-a a lup hun ding zong uk nawn lo na hih leh a uk zo nawn lo hi pah na hi ve. Tua ahih mana zingthawh hun, zingthawh bang zong i kiphot dan pen, tun khicin hong gen la pak lai leng, a lup ding uh ciangin ah min bedtime story ci-in ah lup hun tangthu amau sim sim in ah, tua a ta pen, tua a tangthu pen laimai nih khawng tangthu hoih, tangthu manpha hi ei ve. Tua sim in ah, tua zawh ciangah, a sim zawh ciangah, mangpha ci-in ah, a biang maw, a tal maw, tawpsak, napsak in, tua zawh ciangah a mei mitsak in, tua pen a puan khawng a silh ding bangah silhsak in, zing hong thawh ding ciangah zong, tho, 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 tho khawng ci lo. A kong hong in, a tal bang zutsak in, nong thawh hun ta. Nang zingsang na sangkah ding, nong thawh hun ta. Na zing niangtui ding, na zing moh nek dingin zong hong ngak ta, ci dingin ah. Nong thawh ma dong hong ngak ding hi. Nang tun nong thawh ma dong ken, nu in pa in hong ngak kei ve tun. Paikhia lo ding. Tua hi leh hong tho lel ei ve uh. Meikang patau lah hi lo. Tho, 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 bang ding a ci, cih khawng a hih lo ding e maw. Ina, a zanpuan khawng kaihkhiatsak lo ding. Zanpuan kaihkhiat cih khawng zong, tuhun khangah om nawn lo ei ve maw. In, a hang bel tua ahih manin ah, nong thawh ding hi ei, mi picing bangin ah, mipil bangin bawl leng pil lel e. En hai bawl ei ciangah kihaisak thei ei ve maw. A hiangin ah amau ah cimna tampi om ai ve naupang zong. Tua ahih man hong tho ta in, tua ciang a gin ngaih mahmah a paute zong na tate hong pau pah kengkeng ding ei ve ua. Ina dam hithiat an hih leng zong hong dam hithiat lel e. Naupang maw ama hong khankhiatna in sai mahmah ei ve, innsung huih nunin. Tua ahih man a thawh hun, a lup hun bawlsak dingin. Bang hanga min tua tangthu sim hiam cih leh, Lai Siangtho maw, thu hoih maw, tangthu hoih maw gen in ah, tua tawh ihmusak ei ve maw. Nai 7 nai 8 sung a ngaihsutna tua thu hoihte a lungsim na zel dinga a ci tuh ei ve uh amau. Tua a na tuh na hi gige uh in. Tua pen amau a sungah thu hoih la hoih tampi za a, nai 7 nai 8 na khuak pen tua tu laitaka i zat pen i phawkna khuak pen hi in. I ihmut cianga a phawk vilvel pen hi nawn lo. Subconscious kici pen, a phawk milmel pen in ah tua in na sem ei ve. Tua ahih tak cianga tua a phawk milmel pen in a zak nunung teng peipei ei ve. Cassette khui bang hi leh tua teng peipei ahih manin ah tua in ah thu hoih la hoih amah ah tampi tuhsak. Tua pen manpha hi. Tua hanga gen loh ding a kisam lote i gen het loh kisam. Sikha thu khawng gen loh ding ei ve naupang kiangah. Lausak mahmah, zun bang tehsak cihte pawl dana a kisam lo. Tua hanga ko bang ka tate un tua thu za ngei lo ahih man, mi pasal khat bang hi ta le zong, koi ah, koi ah giak le zong, mimal a giak hi le zong, bangmah nawngkai lo ve. Amau tua pen a lungsim uh a, a neu a kipat a kituh lo ahih tak ciang, tun a neu zaw pen in ah, peuh hong dong thei e, tu hun ciang. A lawmte Mikangte in za nuam ahih mana man peuh hong dong thei dihdih e. Na neu lai-in ah bangteng na tuak a cih khawng kei hong dong thei e. Ka lai Kong gen uh a picin hun deuh ciang, genhuai ka sak le sak loh zong kikhen lai e. Tua pen tuni nute naute, no zong tua tate a neu a kipatin tua bangin na na kem leng, i tate banga leitung mai-ah amau zong mi khat suak dinga, banga a bul kipsak mahmah ding maw. Leitung mai-ah amau zong mi khat suak zo dinga, phul suak zo dinga, kipsak mahmah ding. Tua i gen laitak, tan 10 bang zong zo ding ci-in ah, hong zo ding hi teh cih tawh khangsak ding e. Zo ken teh cih cih tawh na khansak ngeingei uh leh hong zawh sawm lo le lai ve uh amau zong. I thu mang mahmah hi ve uh. Amah pen hong zo ding hi. A hanciam ding kisam hi bekin zo ding hi. A ci zong dam ding hi. I cih cih a paipai hi ve, lamdang mahmah hi ve. Ei pen a hoih deih lua in ah, a sia lam gengen mawk hi ve ang aw. A zawh ding, tan 10 a zawh ding deih lua in ah, hong zo ken teh. Tua bek ci lo lai, a u bang kei khawng ci zaw mah lai. Tun zong khat behlap lai leng, nau bang na et uh ciang maw, mi inn ah na pai peuhpeuh uh ciang, mi nau a bangbang hi ta leh, a mel hoih ei ci del ding. A u sang a nau a mel hoih zaw khawng cih sese lo ding. Naupang in pua zo lo hi ve tuate. Maw. Ahih kei leh a u pen a ci banga a pianzia, a mel a sa, banga hoih mahmah napi, a nau pen vom ve aw khawng cih sese lo ding. Mi ta khawng ei tawh kisai het lo hi ve tuate khawng. Tung lama pa tawh kisai bek ahi. Nang tawh kisai lo ahih man, tuate khawng zong i gen loh ding kisam. Naupang in en bangmah thei lo sa in, amau pua zo lo thei ve. Ka lai kei a mel hoih lo maw, kei ka u bang zo lo maw, ka nau bang lo maw, cih pen tawh khang pah e. Amau le amau kineu muhna tawh khangsak het lo ding e maw. In ah hoih hi, hong lawhcing ding hi cih tawh i khansak ding hi. Tua hi thei leh naupang pen nai 8 bang, nai 8 le lang bang lupsak ding i cih pen ka ihmut suak lo hong ci ding uh hi. Hong gen hak pian ding. Ihmut suak in suak kei leh na khan ah na om ding, na loh ding ci ding. Kha khat sung bang hong kigen hak pian ding. A gen hak ciang a hi suk mai heh na cih lo ding. Tua hi leh a uk zo lo hi pah. Naupang in hong sinsin ding e maw, ei pen hong en en ding e. Tua pen en, nai 8 a lup ding hi cih, nai 8 na lup hun ta, na khan ah na om ding. Lai khat a sim maw, tangthu genpih maw, thu ngetpih dingin lumsak ding. Tua hi leh ngeina sehna khat hong nei ding. Hi thei bang hi leh naupang pen kum 6 tunglam pen hi thei leh nu le pa tawh kilumkhawm kei leh bel deihhuai pen hi. Pil ta in maw, amau nu le pa kikal zong nu le pa a lupkhop bang a muhkhak ding deihhuai lo hi. Tua hanga hi thei leh a khan tuam maw, ahih kei leh khan khat a nei zo lote adin a lupna bek tuam hi hen la tawm kideidan leh maw, tua khawng zong deihhuai hi in. Tua mah, amau lup hun ding le thawh hun ding. Tua ciang innkuan biakpiakna zong hih hun laitaka innkuan biakpiakna pen pan thuhilhna hun, tai hun a zat lo ding maw. Pasian biakna pen Pasian phatna a zang dingin Lai Siangtho i hilh pen sermon saupipi gen lo ding. Hih hunten thei ban lo tangthu taipa gen ding. Hih thei hileh milim tawh bang, David tangthu, ahih kei leh Joseph tangthu cih banga Lai Siangtho tangthu pen gen dingin, tua pan tua a tangthu bek a beisak lo dingin, tua pana banga David nuntakna pan banga i sin theih cih zong moral lesson maw. Tua hileh manpha lai ding, a tangthu bek a bei lo ding, banga i sin theih. Tua ciah family time den ciah Billy Graham te hun a zong gen ding hi hang. Innkuan a hun zat khop i cih zong. Kal khat in Sunday family fun time cih bang, movie bang en khawm ding innkuan a. Lai Siangtho thu zong hi thei. Thu hoih thu la zong hi thei. Hih pana i sin theih banga cih banga innkuan a hun zat pen maw. Biakpiakna bek innkuan a hun zat hi lo. Nuih khawm ding, vak khawm ding, lamsiau khawm ding, ahih kei leh movie bang en khawm ding, kha khat a khat vei maw, movie inn ah zong etkhop theih maw. Tua khat zong i hun i zat tam ding. Okay. A ban hong paisak ua le ki. 13 pan 19 pen ngaihsut kikuppih ding hi ta hi, consult hi ta hi. En hih lai-ah control sawm mawk hi man, uk sawm pan ahih mana a kitaih hi ta hi ve. Ahi hang hih penah kilawm na sa hiam? Na samhiat dan nang kilawm na sa hiam? Ci ding, kilawm kei teh ci ngei lo ding maw? Amah tungah ngasak ding e. Na puansilh dan kilawm na kisa hiam? Ko ka tate nih uh zong hih hun hong phut toh cianga a pheituam uh hih a tobo tungah hong teng uh e. Ke lo deuh maw? Pheituam sungten pen dawk vitvet a hong teng uh inah. Inah a sam uh zong hih lam pan hiat a neu zawpa bangin, "Pa, tu lai ka samhiat dan maw?" ci he. Hih lam pan zong hiat ding, hih lam pan zong hiat ding, hih pan zong hiat to lai ding. Hih lai a buaisak mahmah ding. A lai sai. Tua hun hong tung ei ve maw? Inah Dimnu pen inah tua pheituam ke dekdek pen a muh ciang, hi sa thei mahmah lo ve. Inah ken ama kiangah bang gen ka hiam cih leh, a kiat le amau buai zaw ding hi. A kiat kei nak le ei nupa na buai kei ni. Hong kaihtoh hun uh om mahmah lel ding hi maw? Bang hang kaihtoh lo ci lo ding. Hong kaihtoh hun uh ei sawl se lo a, a kaihtoh hun uh om pah lel ding hi. Hih hun khat bek hi. Kum 2 khawng ei ve ahi. Sang in a tua bang a teng thei loin, sang puante pen hoihtak mah teng uh in, Nipi ni ah pen hong kesuksak deuh sese uh inah, a tua hun penah, sathau zong maw, sam a khauhnate bek zang nuam ahi ve vaw hih lai hun ciang. A khauhnate hi inah, tuate bek mah hong zang ding, hong zutzut ding e. In tua hun laitak pen, amau zong mi khat ka hi a ci nuam ahi ve ua. Tua hun laitak mah zong dena kong gen uh, hong kiteh tai ve. Hong gen nop pen, nang tan kong pha nuam, kong pha dek ta hong cihcih pen, na ngaihsutna kei sang sang zaw tuan nawn lo hi a ci nuam gige hi ve ua. A pumpi bek a gengen hi lo hi ve ua amau zong. Nang tun na tan a tung ding hi ta ngei a ci hi ve ua. Hih hun laitaka Mark Twain kici British te laibu gelhpa inah hih ci a ci hi ve. Kum 15 kong phakin ka pa hai ka sa mahmah hi ci hi ve. Ahih leh kum 25 kong phak ciang ka pa pil ka sa mahmah hi ci hi maw. Bang gen nuam hiam cih leh, tua kum 15 khawng hong hih toh uh tak ciang, tu no ko lam a bel i mangkam le i kalakam pen tate kum 15, 16 gualin i pate mangkam le kalakam khawng siamsa lo cih khat om ahi ve. No zong na Kawlkam uh siam kei hong ci ding ahi ve taten. Ka pa maw, zumhuai peuhmah, ka nu a maw, Kawlkam maw, zumhuai peuhmah khawng ci thei ding uh e. Ei bel i lei lo hi e maw. Amau a pen i lei tangtang ahi ve a pa uh. Ko Thang Lian Mang bang ken ci kei ve. A neu zaw pa kiangah, kum khata dollar nang sangkahna a kizang pen dollar 34,000 ei ve kum khata a kizang. A scholarship a kingah bel hi. Dollar 34,000 pen kei na pa in tan lang pana ka tunna tantana zang zo lo hing, tua zah zang lo hing ka ci ve, kum khata ama zat pen. Tua hanga amau a pen a kilei ei ve pilna. A kilei taktak hi. Sum le pai tawh kilei hi. Tua hi man nong pil zawk kei uh leh bang suak ding na hi uh a. Ei a pen kumpi sangin a va kikah in, laikung tawh suang lai at khata tua ta va kikah lengleng e. No pen a neu a kipata puan hi sitset, laibu hi sitset a hong kikahsak in, tua tawh mi na phak ding uh hi maw. Tua hi man tua hih hun laitak uk lo dingin, kikuppih dingin, a lawm hoih, hoih lo i sak khawng zong hua hoih kei va cihsak masa lo dingin, hoih na sa hiam? Kikholhpih zel dingin hoih na sa hiam? Hih hun laitak naupang a khangnote pen music a deih laitak uh hin maw, la tumging lam peuhpeuh. Hih hun laitak pen, kum 13 pan 19 kikal sung bel a music deih uh pen a hot mahmah hi ding. Dung, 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 dung cite pawl deih ei ve uh. Ai hiau, hiau cih khawng deih lo e. Amau a lamal bang zong en i zak loh hang amau na thei ahi ve. Heavy metal te a bang, a lamal bang na man thei hi ve aw. Ko a tua a nihna pa pen, amau worship band nei in, a man a, a lawmte tawh lu bang su lei, a talu tawh lei su dekdek liang a, guitar tum uh e. A music hong khak e. Ken a lasak uh pen, Mangkam a sak uh hin. Ken bangmah thei lo. Yah, cih bek thei. Ahih leh, ka kihona uh a, Mang, na lasak uh lah, a bang la le a music ngaih tabuangin, a bang la sa na hi ua le ka cih leh, pa late sung, maw, Sam sunga vive hi ei guai, hong ci e. Ka lai sai, ken lah, na tawpna uh a, yah, na cih bek uh ka za in ka cih leh. A hiang khangnote in a lamal man hi mawk ei ve. Tua hanga, tua hun laitak maw, ko ate bangin, ko la, love song hi ta ve, la pen, ka tate uh, ken etpih kei ve, a lamal etpih, Mikanga, siang hoih ka sakte, hihte ngai ding. Tua ciang, tua a zong ki-itna siangtho ahih nak leh ngaisak. Tua cianga heavy metal khawng, ahi, heavy metal zaw deuhte a tangpi thu a, a sia lam tam mahmah in. Dawi biakna ei, bang ei, nu le pa kikal ei, ahih kei leh, banga violence maw, gumtatna, hiamgamna khawng tam mahmah ahih man, tuate hihte ngai lo ding ci e. Tua banga khensak e. Amau zong tua music pen hong uk ahih man, music pen, a ngaih ding ciang uh, a ngaih loh ding ciang uh, keppih huai e, kep. Tua hanga i tate pen khual zinpih ding, zinpih ka cih ciang a nuntakna uh en zuihpih ding, tonpih ding e maw. I tonpih ding, nusia lo ding. Tua pen, nu le pate a dinga kisam mahmah. I kum 13 pan 19 pen a diaka amau zong a pumpi uh hong kikhek, a aw hong kikhek uh, a ngaihsut dan hong kikhek uh ahih ciang amau mahmah en zong buaihuai kisa ta, hong nial thei, nu le pa zong hong zumpih thei maw. Hih hun laitak Mang bang a pi in va kha thei zel ei ve. Pi aw, ka gate kiang tan hong kha ken, ka lawmten hong mu khanteh. Nong pi ciangin zong hoihtakin hong kizem in cih bang maw. A pa bangin zong mawtaw tawh a khak leh, a banian leh, a half pant tawh a khak leh. Tonzau bantawng maw. Tawh, pheituam sing tawh, mawtaw tawh va kha ziau ding ci a pai pen. A sangin a lawmte muhna tanah, pa hih lam hi hong kumsak ta in. Ka lawmte nong mu kha in teh, ci ei ve. Amah pen ei kizem siang leng phamawh sa lo maw. Ahi hanga, Tonzau bantawng khawng tawh, tua lawmte mai-a i va khak ding pen, tua amau nuamsa lo ei ve. Tua zong phawkpih huai mahmah. En i telsiam kei leh na pa na nu zumpih maw ci-a kitai gawp ek thei ei ve. Tua hi leh amau kigamla tektek ding. Tua pen no ta bek hi lo, mi khempeuh in a na tuah hi in maw. Tua hanga hih hun khat om ei ve. A hun khat om ahih cianga en zong telpih dingin i kep dan pen kum 4 pana 12 tan banga i kep dan leh 13 pan 19 tan i kep dan pen hong kibang nawn lo ding hi. Kikholhpih ding do. Na lawmte kilawm na sa hiam, hih hun laitaka amau a tuah uh thum a lian deuh gen leng. Amau limlanga ki-en ding un hoih kisa lo ding uh ei. Identity problem nei maw. Kei le kei cihna maw. Amau zong hoih kisa lo, lawmte hoih zaw bang en ding uh. Tua ah, tua hanga kum 4 pana gen un ka cihna. Pasian tanu khat hi teh, Pasian tapa khat hi teh. Ko zong nang bang tapa tanu ka neih khak uh hampha kisa ing, bawi hong it ing cih pen 13 pan 19 pen a tangpi a thumang nawn lo ahih ciang kitai den e. Hih hun laitak ei ve. A kikal ah zong bawi na gamtat uh ka lungdam loh hang hong it ing, hong ngai ing cih pen zat tam ding ci ei ve. Amau zong maw belongingness, nu le pan hong it ding lunggulh mahmah uh ei ve, hong it ding zongzong uh ei ve. Tua hangah a tai bek hi lo, tua hun laitak bel ki-ip lah e maw. Tua hun laitak pen i hilh lo ding cihna hi, i hilh kawma zong hong it ka hi, hong ngai ka hi, lametna lianpi hong nei ka hi cih bang. Tua khat genpih ding hih hun ah identity Pasian lim le mel suna bawl. Topan hong it, ko zong hong it ka hi, Pasian tanu khat tapa khat na hi cih pen lim genpih ding. A tuam, a nihna lawm, a lawmte cihcih a pai ei ve hih hun pen. Nu le pa cih sangah a lawmte cih a pai zaw hi. Tua hanga dena kum 10, kum 8, kum 10 lak pan lawm hoih a neih nang thu ngetpih un i cih pen hih a pan i kipat sawm le maw, amau zadah ta hi. Tua hanga lawm hoih a neih nang na lawmte kua hiam? A diakah nu kizen mahmah ten a lawmte tawh hong pai a, inn ah hong kimawl uh ciah inn pen banga ninsak ahih ciah paikhia uh a, a pualam a va kimawl uh a cih loh ding. I inn nin le zong i tate a suahtak nading ahih le hoih zaw. Tua hanga ko bang tate a lawm teng sam e, a pi kia zong nek theih tua hun laitak, nek theih a duh laitakin maw, nek theih tuamtuam, niangtui bawlsak, theitui bawlsak, tua bangin ah a duhduh pia in ah, inn ah kimawl uh leh, inn ah om uh leh bit zaw e, en a gamtat dan mu thei zaw. A lawmte kiangah bang hih hiam cih kithei lo ei cia maw. Tua pen ah hih hun laitakah a lawm hoih kuate hiam a lawm cih bang etpih ding. Na lawmten, tua na lawmpa hoih kei ve aw, na lawmnu na kikholh leh hoih kei ve aw cih leh a lawmte pen gup cih takah hong gum ding. Tua sangah hih na lawm na kikholhpih pen tawh na kikholh ciah Pasian hong naihsak zaw hiam? Na gamtat hong hoihsak zaw hiam? Hong khangtosak hiam? Ahih kei leh kiam lam, amau a question pen amau dawngsak ding. Hong dawng pah lo ding ve. Tua na dotin amau ngaihsunsun ding ei ve. Thungetna tampi i diah kul maw hih hun pen. A sia theih ding dinmun laitakin lawm hoih kisam. Tua bek hi lo, role model a etteh ding kisam ei ve. Ei nu le pa bekin i hilhhilh hi loin, khangthak, pawlpi sunga Pasian a it mahmah, music siam maw, sports siam maw, lai siam maw, Pasian thu a kizang bang, tua bang tawh kal khat a khatvei kimuhpih maw, banga kiholimpih, an ne banga sam, i tate tawh kikhawlsak, tua bang hileh maw, amau kam khat kam nih a genin tampi a nuntakna uh. Ko bang sang naupangte kem ka hih ciang uh a, tua dan deuh a inn lam pai zo lo, Doctor House a sin bang sawtpi ka na kep uh ei ve. Tua tuni tan a ka tate kiang, kua na khantoh lai, na role model, na etteh kua hiam i cih ciah, Pu Cin ci ei ve, Doctor House a Cin le U Thang Bawi kici khat, ka seppihte uh khat om in ah, aman tuition la zel in ah, tua dan deuh hih hun laitak bang kum 11, 12 pana 19 tan bang a role model ding uh maw, khangno a etteh ding uh, tangval nungak etteh ding, tuate tawh kikhawlsak ding, a kal a kimusak ding, ei kia zong giaksak ding. En nu le pan amau kiangah om sawm lo ding, amau bek suakta taka hun pia ding. Tua in nakpi taka a nuntakna uh hei in ah. A thumna, nu le pa kikal pen lunggulh thei nuam lua. Tua hangah U Pau in pasal tapate ahih man aman hilh e. Tanu nei lo ka hih manun maw, ken ka hilh ding om lo in ah, tanu bang neiten, a nuten hilh ding e. Banga i numei in i tuahte khong, tua ei kam panin za zaw leh hoih in a pualam pana a zak sanga, tua hun laitak, tua ciah amau zong i gamtat en mahmah hi ve. Biakinn a khami mahmah in a pualam inn sunga thuman thutak lo nu le pa pen na taten hong zui lo ding. Tua hangah na nuntakna uh na gen bangbang pen hong zui uh ei ve. Ka manghilh theih loh khat hong gen leng. Ka tapa uh upa pen Daniel in tan 10 ko India lamah tan 10 i on khit ciah 11 college ci kei ve uh a. Tua ah amah hong kah ding ciah aman ko thei lo sa. Scholarship ei khamtung miten, namniam zaw khamtung miten scholarship, tribal scholarship kingah thei ve. Kumpi pana a lungdam lua, form hong tawi in ah, nu aw pa aw, ken hih college kah ta, ken hih scholarship no suai hong thuih le uh cin, hih pen en ngah thei ding, ken sum ngah thei ding ci e. Kihaksa pian ahih ciah a lungdam lua e man. Ko en in, bawi, en hih ko na nu le na pan suai thuh thei lo ding. Bang hiam i ciah kha sum pen bangzah hiam ci ei ve. 30,000 hiam, 20 hiam thei nawn keng tua hun lai. Tua tung na kha sum ahi lo ding ci ei ve. Kumpi in tua khat. Tua ahih man na nu le na pa kha sum pen tua tung ahih ciah, en zuau gen a, nang laisim nading pen zuau gen a ko suai thuih a sum pen kideih lo hi. Pasian in hong sik lel ding hi ci e. Amah kiangah zong maw, college na kah nading Pasian hong sik ding hi. En zuau gen a sum ahi lo a la thei lo ding ci e. Tua ahih leh aman a lawmte zong, a lawmte Nagate Pasian nasem mah, ko sanga kha sum zong tam mu zaw ci ni. Ka lawmpa nu le pan la suai thuih a ci e. Amau zong Pasian nasem hi lo hiam ci. Ken amau le Pasian kikal ahi. Mi zong gensiatsak lo ding. Amau le Pasian kikal a kizawh dan hun. Ahi zong ei a dingin ei inn sungah zuau thu tawh sum man lo taka muh pen thupha sang lo ding hi hang. Pasian in kisam a sak le hong pia ding ci. Ginsian mungvai ah Pasian in lamdang taka ka lamet lohna kumpi ulian nih le thum in sum hong pia hi ve, letsong hong pia, na tapa college kah nading ci-a India sung mah ah tua banga Pasian in amah a dinga i din ngam nak le maw, Topan vai hong hawmsak ahih dan tua kilang e. Tua pana thuman thutaka gamtat ding cih pen gengen kul nawn lo, amau nuntakpih ta uh hi. Tua khat maw, nu le paten zong i kama i gen le i nuntakna i zuih kei le maw, hong ne thei lo ding uh, naupangten, khangnoten, i taten, tua pen i kikep mahmah kul. Khat gen pak lai ni na, hih hun sunga ko a bang zong concert hih sawm uh e. Music ka lai tua pen a lawmte tawh a pualama mundanga va sin le uh la i muhna hi lo, mu lo ding i ciang cin amau a drum set tawh a van teng uh tawh Christian hi lo maw? Christian la hi lo a lawmte uh maw, a sang kahpihte. Sun khawl ei suna an ne a tawlnga ding ci a i ciang amau a drum uh tawh bang tawh na sate a lai dungdung dangdang sa e maw. Tua pen zong mission compound sung hi ei ve. Ei a lian pen hi ciang kuaman hong gen lo bek hi ina, a gin khawng uh ngaih mahmah kha ding e. Ken tua pen a concert hih nading uh, a hall khawng a pai nading uh a mawtaw tawh ken kha bek loin thu ngetpih phot a lawmte teng tawh. Tua ko tapa pen in a khedap zong ahi lam a tuam, ahi lam zong a tuam. A lukhu zong lehkhuk mah cih dana ka lai sai a na lim kithawi uh e maw. Tua pen zong a concert uh mi tam mahmah hi tuak bilbel ahi ve. Ina sum zong tampi ngah uh. A hianga amau tua a mipite a ciah zawh ciang amau lungdam lua ina a sum ngah uh zong tawh banga tua a kiholim kal uh a amplifier pen min na gu. Amplifier pen gu ahih tak ciang ken ka va dawn cianga, pa, ka amplifier uh min hong guksak ci. Ko pa ta in tua amplifier pen a loh nadinga a sum muh teng uh tawh va lei in behlap lai ken. Ina tua behlapsak in tua cu leisak e. Amau tawh zin ei tonkhawm ding, nusia lo ding maw. General Secretary ta ahih hang na pa pen pastor hi cihcih lo kei ve. Amau thei mahmah hi ve. Hi le zong amau a ukcip leng maw, amau husam lua e. Amau a lawmte tawh a tuama ei muh lo a hih sang, tua amau hihna tak a nuntak ding uh deih kei ve uh. Tua hanga a gamgi pen 12 ma a, kum 12 ma a gamgi neusakin, kum 13 pan 19 ke pen gamgi nei lai, thawh hun neisak lai, lup hun neisak lai. A hiang tua pen khan zaw e maw, liansak zaw ding. A gamgi nong neusak uh leh na inn sung uah banga kep zawh loh, vok khum zawh loh mang bang ding ei ve. Tua kikal om ahih maninah tua i theihsiam ding hi. Hih hun khat le nih gen lai leng, hih hun sungah upau ka pahtak, kei Catholic convent a khangkhia ka neu pan boarding school ah. Tua hanga sikan strict mahmah discipline tawh khangkhia ka hih cianga haksa sai, ken hoih sitset ding na deih e. Ahi zong upau in tu kum 13 le kum 19 sung tate kepna pen aman lawm bawlin, ukcip loin kikholhpih in amah a deihdan zong genin, tua ah hoih ka sak mahmahna le nauten zong tua a etkik ciah a phattuampih uh pen ei Pasian nasem tate hih bangah i gamtat lo ding cici lo e. Pasian in ei hong sam hi in i tate a sam hi lo ei ve maw. Tua ahih cianga pawlpi mite in zong Pasian nasem tate hi a hih banga om ding cih i lametna khat bel kinei ei ve. Ahi zong amau zong a hong khankhiat sung pen maw, amau zong mihing i tate bangmah hi in, banga mimawh leitunga om, Jesu sisan a sawp siang bek hi in maw. Tua khat cici lehang amau Pasian nasep ni himhim a etdan tuam ei ve. Tua pana, tua hanga missionary ta, pastor ta tampi Pasian nasem a kizang ut lo uh ei ve. Gim khin uh ei, a khankhiat sung pen tua bek zaza uh ei ciam maw. Khat. A nihna, ei mizawng i khasum tawm bangmah nei lote cih kam khat zong za kha lo uh ei ve. Ka khasum uh bang a tawm a tawm kum 10 sung bang maw, i Shillong ka om sung uh nei lo ci lo. Pa kia thu ngen di. Nu, hih i lei thei diam ci, thu ngen ni, Pasian hong deihsak le hong pia ding ci e. Tua khat, tua tawh khangkhia ahih man Pasian in hun a sak cia hong sapsak lel e maw, Pasian nasem dinga. Tua khat pen zong ka na genkhak uh, ei Pasian nasemte, a zawngte, a cimawhte cih pen ei kam pan hong paikhiat lo ding. Tua Pasian nasem bek hi lo, ei mizawngte cih lo ding maw. Ei en siavuan tupna ngimna neih le zong i Pasian kia thu ngen ding, Topa nong deihsak le hong siksak lel ding hi mai maw. Sum le pai zong e, i Pasian hausa hi cia, i Pasian tapa khat i hih cia cihsak ding, en nei lo, tua bang tupna sang lua cih banga i gen loh ding. Tua pen thu ngetpih ding, khualzinpih ding. Dena siapa gen bang, bang hanga tua music vai hong gen ka hi uh hiam? I tate pen hoih kim hi lo, ko khualzinpih e. A thanemna uh a zinpih in. Tonpih e maw? Tonpih e, siapan. Amah a diang General Secretary, Tuiphum pawlpi, state sagih a, a lian pen lutang khat in a ta concert a tonpih a, van puakpih a, thu ngetpih a, Hindute a lawmte tawh a zinpih pen tutan ka tapa in bang gen hiam cih leh, tua hun lai ka et kik ciah, no a dinga maizum huai tak ding hi ven. Hi leh zong nang hong khualzinpih ka lungdam, ci e. Pasian phawkna le nu le pa itna ngaihna hong zang zaw uh ei ve. Tua khat, ahi zong ka gen nop khat, i tate pen kibang kei maw. Tuni in ah Pasian mah kisam hang. Hih sung mah a, kei ko nuntakna, ka tate nuntakna a kizang thei pen no tate tungah kizang thei lo mai thei. Tua zong i theih ding. Tua hanga Topa mah in cimna, pilna hong piak nang, i tate bangci holimpih ding, bangci makaih ding cih pen naupang kibang lo ahih ciangin ah, tua Pasian mah kisam hi hang, Pasian deihna mah i zon tangtang ding. Hih hun sunga bawlung khawng hong uk ding pasalten in ah a khua-ul suak kai liang mah a peksak ding ei ve. Bang hang hiam cih leh en lai sim un, sim un cihcih in ah, a lai tua zah a sim tangtang sanga kimawl hun a hoih tak kimawlsak ding. Mi amau tha nei mahmah laitak ahih tak cianga a khua-ul suah dong mah a na ahih ding uh, tua khawng zong manpha hi. A hang bel sports kimawlna khawng, music khawng a hoih lamin zang leng a zat nading om in ah, huate khat peuhmah hih lo ding. Bawlung ah nek kimu kenteh cih khawng tawh, ei a pen a tua lam vive hi in ah, a kimu kenteh vive lam a pai in ah, tun Messi te khawng hauh cih tak a hau e maw. Amau season khat banga, kimawl hun khat a, a kimawl man bek uh hong pia le zong, kinuam tuam tak ding hi ven cih ding hi ei maw. Tua ahih mana leitung pen tun tua, India Zomite, India sum teng 97 khawngah season khat bawlung hun khat sunga, pawi hun khat sunga a kicial om ahi ve tun i tangval note. Tua tan, teng 97 khawngin hong kicial i uh e uh leh, kha thum zong hi lo hiam maw? A cihtak ve le. Tua hi, tua tan tung mawk ahih man leitungah siamna pen i zat nading tampi om hi maw. In ah nek mu kei ni teh cih het loh ding. Mu mah ni teh ahi hangin ah na lai zong na pi bawl ding hi cih ding hi. Khat hong gen lai leng, lai pen a sim ding uh hi. A thahat laitak ahih cianga tua sports maw ahih kei leh, music maw a kizat kei leh tua laisim kawma maw balance a, a kizat kei leh bangmah hih lo a khangno pen om thei lo. Sports khawng hong kizat ciang khamtheih guihtheih pen hong zang lo pah, hong hih lo deuh pah hi ve. Tua hanga tua bangmah hih lo lai bek sim ding i cih leh lawm hoih lo bang kikhawl kha leh khamtheih guihtheih bang hong hih thei maw. Hih kikal ah zong a hun pen a zat siam ding. Tua dingah en khualzinpih ding, tonpih ding. Kum 20 pan a tunglam pen kizoppih ding kici in maw. Kizoppihna tawh thapiak ding, tom gen ni in ah tua pen kisam e. A ban pai ni maw, hih pen hong tom gen mahmah nung in ah. A ban ah, hih Robert Fulghum kici in ah, aman ah a laibu, hua a khut a omte a laibu min pen KG tua Mucu cihna hi. Mucu ah leitunga ka theih ding a kilawm teng pen Mucu ah ka thei khin hi ci ei ve man. Tua ei ve laibu min. Tuibuk zat ding dan, sikeu zat ding dan, kongkhak honsak ding dan, tua ciangin mi in ah nek theih hong piak ciang thank you cih ding dan, na an na kiatsak khak le I'm sorry cih ding dan, nu le pa tawh kizopna, midang tawh kizopna, tua Mucu ah ken ka thei khin ta hi ci, kindergarten ah ka thei khin ta hi. Hih laibu pen US ah minthang mahmah in ah, ei mite kiangah zong na sim un ka ci ei ve. A hang bel simhuai mahmah. Tua lai-ah bangteng a genteh khat hong gen pak leng, Mikangte tawh tonkhawm leng maw, kongkhak hih limlang kongkhakte bang Mikangte in hong honsak ding ei ven, amau na mai-a pai ahih leh, i nung a mi om nak leh kihonsak hi. Hong honsak ciangah en zong Mikangte in hong honsak hi cih thei in ah, en zong honsak. Ahi hang Mikangte in a kongkhak hong a, a taw lam ngat ngei lo ei ve uh. A kong pen hong dingin i mai lam ngat ding maw, a mi paisak ding. A kong pen hong in ah taw lam kingat cih bang om thei lo. Tua khawng manner i cih, gamtat zia maw. Sikeu pen koi lamah let zawk ding cih khawng. Sikeu ka pen koi a len ding a, a sikeu pum pen koi a len ding cih khawng. Tuate khawng i let bek hi loin, i nek zawh ciang bangci a koih ding a sikeu pen cih khawng om ahi ve. A koih sitset ding dan khawng om. I gen leh, ei a, i vatawt sik, vatawt ci a, tua sikeu, tua Kawlgam a i zat zel pen, mehtui hawp nang khawng a. Tua pen America tung tai ve tua zong. I tuntunna i sikeu ten zong zui ei ka ci ei ve ken bel. Mikang ten sikeu nam na hau mahmah napi, ei a tua ahi kiukiau pen mah, tua zongin hong zui lengleng hi tua ke. I tuntunna mehtui hawp nang a tua tawh i hawp ciang lungkim sese. A Mikangte a zong tua sanga a kum zaw zong om ve aw. A yang i zat ngeina i cih pen, i ngeina pen nuam na kisa hi ve. Maw, bangbang hileh, Robert Fulghum in ah, Mucu ah leitunga theih ding a kilawm teng ka thei khin hi ci ahih leh, i tate hua Mucu kahte pen a theih ding uh tampi na na thei man hi. A ban hong mek lai un maw. Hih lai-ah Francis Xavier kici in ah, Xavier maw. Aman ah naupang khat pen Don Bosco sangin phutkhia pa, Don Bosco sangin mu pa hi. Aman bang gen hiam cih leh naupang pen kum 7 a phak ma tan hong kemsak lecin, tua zawh ciang kua in kem le zong phamawh nawn lo hi ci ve man. Kum 7 ma teng ka kep nak leh, tua zawh ciang kuan kem le zong ka a ci ka tuh pen pel nawn lo ding hi a ci ve man. Tua hi mawk le en kum 7 ma teng hai bawl le maw. Bangmah thei lo dan a koih e. En tua hun pammaih mahmah ahih lam kithei lo e. Kum 7 ma tan hong kemsak un. Tua zawh ciang kuan kem le zong phamawh nawn lo ding hi. Ka ci tuhte po veve ding hi a ci nuam hi. A ban pai ni maw. I tate kepna tawh kisai bangzah hiam hong gen nuam ka hih manin ah, khatna a ci pah ni in ah, nu le a ban hong meksak aw leh, Pasian mi, Pasian tawh kikhawl cih dendan ding a hun a mun toi ka sak manin ah, Pasian tawh kikhawl nu le pa hih ding hi. Godly, Pasian gimnam, Pasian tawh kikhawl mi, Pasian tawh a kiho mi hih masak ding hi. Tua bek hi loin innkuan biakpiakna kiciantak nei gigete hi ding hi. A hang bel naupangte pen in ah, ko a ding banga Lai Siangtho tua milim tawh a om, tua pen lei kai ve uh ah. Ka lai naute neu lai-a tua Lai Siangtho milim tawh om pen nitak sima sim kai ve uh ah. a tangthu tawh, a milim tawh. Kei bang khual ka zin kong tun cianga gim lua e. Gim lua ka hih cianga, tuni takinah thu ngen mai ni. Lai Siangtho tua a milim tawh sim pen sim lo ding i cih leh, tua a neu zaw pen bang va pai, va pai inah a Lai Siangtho bupi pen va lai ve, sim teitei ding a ci ve man. Kap kawma hong ngen thei e. A laibawi nang kap lianga i gim maw, i gim man hi ven, sim mahmah ni ei ci-in simpih e. Tua peka Lai Siangtho thu a bupi ka na sim pen unah, amau tu hun khawng ciang koikoi a om leu gengen lai. Tua lai-a a milim tawh kipattahna pen inah innsung nuntakna bek lo la sa kei ve ua. Kei bang guitar ka tum, ka innsung bek ua tum hi inah, kei manah worship leader sem e maw. Inah guitar tum, Jesu innkuan sung om ciang innkuan sung nuam hi. Innkuan sung nuam hi. Jesus in the family, happy, happy home cih pen ka lapi uh hi inah. Tua pen sa inah, tua sak zawh cianga ladang khat sa in, tua ciang Lai Siangtho simin thu ngenin, nailang sung banga zo gige kai ve ua. Thu i nget zong tate tawh i nget ciang tom nget ding. Nang na nupa ua sau na nget nop uh leh no lupna khana na nget ding uh, nai 3 ngen uh phamawh nawn lo. A hiang tate tawh thu i nget khop ciang ahi linliana ngen ding maw. Tua ka gen leh pastor khatin bang gen hiam cih leh, a lai tua hi ve ka kisap. Ko pawlpite innkuan kikhop cianga pawlpi dam lo teng nget tohsak, i ta bang lusu phong, thungen kawmkawma phong ci maw. Phong inah tua pen ahih leh nai 1 val nai 2 tang bang khat veivei la thei ung ci ve thunget pen. Ken tua hi vet leh thu ngen ding inah zo dingin amah lumsak ding. No, nai 2 na ut uh leh ngen ding. Ama gen mah. A nitak masa ah ka thunget uh tomsak mahmah inah, Topa tuni hih bang nong kep lungdam, sangkahte zumkahna nong zawhpih lungdam. Topa Jesu minin kong ngen hi cih leh a tapa un amen ci. Zo baih lua hi ciang a nuam na sa lua e maw. Lamdang sa e. Amen pen ngah khak mahmah hi kha dingin. Tua dan khat kisam e maw. In, Pasian mi innkuanah. Tua ciangin na sep le na gen kituaksak in ci ve. Be consistent. Mangkam inah kituaksak in, i kampau ah i gengen le i sep pen a kituak ding hi. Tate na mu ei ve tua pen. Nu pa khenkhat inah a gentehnan phone hong pai inah om lo na ci o cihte pawl. I taten bangci ding hong cin om lo ci o cih mawk pen. Bangbang i gen zong zuau gen dinga kihilh hi pah mawk hang e. Maw, in, i nuntakna i zuih ding hong etteh uh. Tua hanga a gen zawk pen uh na gen sang na gamtat hong zui zaw ding hi ci ei ve ua tun. I gen sang i gamtat kizui zaw hi. Nute a, pate a hong encik mahmah uh ahih manin, tua pen i nuntakna ei zong, tate kepna tawh kisai inah, i gen ding, i kampau tawh i gamtat a kizuih ding. I gamtat pen tuam, i kampau a tuam het loh ding. Hih i gen ciang ka gen theih zel khat uh bel, siate khawng inah thu hong gen zawh ciangah ka lai sia tuni nong thugen tha ngah lua ci. I tate mah in zong tua za. Tua zawh ciangah inn ciah in an sabuai tungah an thukin tuni i siapa thugen zong a bang cia le na cih kik uh leh ka lai dena tha ngah lua le tun bang cia le cia, tha ngah lohna a gen pen taten mu kiukiau gige. Aw ka nu ka pa pen ngaihsutna nih a khang na hi gige maw? Limpiah hun na nei hi inteh maw cih nei ei ve ua. Tua tate pattahna a bun mahmah khat pen ka pa thunget, ka nu thunget bang. I midangte thunget sang ei thunget muang zaw le uh maw, i taten pa thu hong ngetsak in, nu thu hong ngetsak in hong ci thei le uh a lai tua kana manpha om lo e. Ka nu'n thu hong ngen leh hih vai pen veng ding hi. Tun zong tua ka tapa uh a u zaw Gin Sian Mung in, ka nu thunget pen khat veivei lauhuai sa veng aw ci. A bang hang maw na nu thunget lauhuai na sak ka cih leh, amah America semsuak nuam ahi ve. A hiang ko ka nupa uh a ka kikup uh cianga khat pen India ahi kei zong Asia bek a nong sep ding uh hi. A kinai deuh a khat nong om ding uh hi. A u zaw pen nang i kinaih ding thupi hi. Ci-in ko hih thei bang hileh Bangkok maw, Hong Kong maw, Singapore lak khawnga sem dinga deih ka hi ve uh a. Tua dinga thu ka nget pen uh, a hua lama ten zong hih lama a sep nadinga laipi ahi ve uh a, US a ten. Na thunget uh paipai ve aw ci ahi ve man. Na thunget dan un ka vai paipai ve aw ci e maw. Tua pen Pasian in ah i tate na muh ding thupi e. Ka nu le ka pa ten thu a nget ciangin tung lama pa in ah a thungetna uh dawng hi. Tua pen suma lei theih nawn lo hi. Ka nu thunget, ka pa thunget. Khatvei kei hong phone e, ka tapa un. Pa, nai 9 le lang thu hong ngetsak o. Nang tuni laivuan ding hi lo maw ka cih leh, nai 10 a laivuan ding. Lampi ah a scooter pei nih nei pen tawh a tai lai, a pei a nung pei tam. Ka scooter ka koih nang zong zon kul. Tua cianga ka laivuanna, examna, tua mun zong ka tun kul hi. Thu hong ngetsak o. A laisai, nai lang bek sunga tung ding, a scooter pen koi a nusia ding, lamgei nusia le palikte na tawm ding ahih cianga i lungsim patau e, Bangalore ahi ve tua pen. Kei zong a phone ah, na len o, Topa Pasian, Gin Sian Mung pen tu laitak a tun nang tung nai loin tua scooter siat nang mu hi teh, a vai nang sai khin in. Ken ka hihpih ding nang khut ah hong ap hing, ci e. Amen. Aman ah, pa na lungkham kei o, hong ci leuleu e. Na lungkham kei o, ci e. Aman ah ka dakdak leh ka late nupa a teek khiukheu nih in ka buaina mu in ka scooter ka va ap thei ci. Ka va ap thei in laivuanna tung zo nitak hong ciah cianga tuate in ah, e bawi, na van hih a buai pen maw, a gamla lo ah a bawl nang om ci-in amau mahmah in ka bawl nang mun zong hong hilh in ah buai lo ci. Kei a ding ka lungdamna pen tua buai mahmah laitakin ka nu hiam ka pa hiam in thu ngen le hoih ding hi a cih pen manpha sa kei ve. Tua tak pen i nu i pa in thu hong ngetsak le maw, tua pen tuni-in ah i gen nop hi, tate kepna a ban pai ni maw. In ah bildawh siam in cih tawh a tomin a let ding in ah, tate in ah a gen khat pen za dawh ngai dingin hoih tak mah a, picing tak mah a a gen uh ngaihsak ding, thudon ding. Tua hileh amau zong tha ngah hi. Za lo bang pian khat a kiom nuam mahmah in tate gen pen. Puan bang hong ngen nuam in a hiang en lah kulsa lo cih bang. En khensat dan khat nei pahpah hi cianga, tua sanga ngai phot dingin kisam na hiam, kisam kisa na hiam, ci a leh dot ding e maw. A tangpi thu a bil i tate a a gen uh tam za loin en i gen peuhpeuh a za ding deih hi ve amau. Ka gen peuhpeuh a diakdiak a nute khat hong gen leng. Nute in ah na gensa uh gen gen na hi ve uh. La a sa kikkik ni, sa kikkik ni cih lai sak dan khat a maw. Sa kikkik na hi uh cianga tate a diaka kum 13 pan 19 kikal ten bang gen hiam cih leh, ka nu'n nga vei hong gen teitei dih hi. Khat veina a khut mauang na kuai liang ei ve maw. Nute in lah a gensa pen na za hia ci liang ei. Tua Teenagers Talks to Parents kici laibu khat om in ah, kum 13 pan 19 kikal a ten ka nu le ka pa ten za leh cih ka deih uh cih laibu om ahi ve. Tua lai-ah khat hong gen leng, nong gen uh ciang a za lo bang hong kineih ding hi ung ci ve amau. 13 pan 19 kikalte maw. Hih ci dan ah ei lam zong en lo pian se uh in ah, a hiang za mahmah ung ci ve amau. Za mahmah ung. Hong gen kikkik kei un, za mahmah hi ung. A za lo dana, kum 12 nuai dana nong bawl sawm uh ciang ko ut lo ka hih man uh hi. Kipicing ta, hih cia kicih loh ding hi a, a ci ka hi uh hi ci ei ve mau. A laisai. Picing het loin picin a ut ei ve uh amau. Maw, en picing lo cih thei. A yang picing dana om ut uh ei ve. Tua hih man, i gen khat pen za, amau gen zong thudon ding e, ngai ding maw, bildawh ding, a ban pai ni maw. Ok. Hih lai-ah bang hong gen leng tel nuteh. Tate pen tai hun om hi, thuhilh hun om hi, sat hun zong om hi. Tua bang ciangin ah bangmah kimanna nei lo cih dana koih lo ding. Taikhawm lo ding khatna. Ei mite pen a thumang teng zong tai dikdek. A thumang lo khat hanga hih khawm khatvei vai a zo pahpah e maw. A thumang teng zong taikhawm hih cianga. Tua hanga hih cia ci ei ve ua. Discipline kikhal ding hun tak ciang private a tuamin hih inla. Na pahtawi ding ciang, praise pahtawi ding ciang, public in a u a naute lakah pahtawi in. Cici ciat ei ve ua. A gentehna nah, i tate khat thumang lo, aw, nang tawh i kiho kul ei, papa tawh i kiho kul ei, ci dingin a tuama, hih cia gen ding na hi ve. Na u, na naute mai-a kong tai lohna hang pen, ken na maizum ding kong khual hi. Tua ka khual mana na u mai-ah, na nau mai-ah hong tai lo hi. Tua hangin eite nih na hoih lohna tua hong pulak nuam ka hih man hi. Ci leucin naupangin maw thu dawh pah e. Ka nu, ka pa na. Kei ka maizum ding, ka minsiat ding, hong muh neu ding, hong khual. Cih tana pai le maw. Naupangin nuamsa hi. Ei mi pen a tangpi ah thuhilh cih le tai cih pen gawmkhawm hi ve. Naupang pen kamdama hilh hun a tamzaw hi ding hi. Tai hun om ding hi. Sat hun om ding hi. I tai i sat zongin ah hih cia cih ding hi. Tun kong taina hang na thei hiam ci dingin tel mah ing. Sorry na ci nuam hiam, hong maisakin Pasian tung na ci nuam hiam, ci nuam mah ing a cih leh thu ngensak ding e. Tua zawh ciang kawi teitei ding. Kawi dingin, hong it ka hi hi. Pasian in zong hong it hi. Ci ding. Na sat zawh ciang zong kawi teitei ding. Sat in ah khong pek gawpin bangmah kimang lo cian na nutsiat ngeingei leh puan pai-a pai na hi ve uh. A pai nang thei lo ding ve tua nau pen in. Tua hanga naupang pen i sat ding a kisam om thei hi. Tua i sat ciangin na heh mana sat ding hi lo. I heh mana sat hi ve a tangpi a. A dik lohna gen masa dingin hong sat ding. A tobo pen satsak leng hoih penpen ei ve. Amah a tobo pen Pasian in ah, a behlapna tam na koih zaw deuh in ah. Tua pen sah zaw deuh ahih ciang a tobo bang satsak ding. Tua i satna pen zong hih thei bang hileh i sat zawh ciang thu ngetpih dingin, kawi dingin, sat kul nawn lo dingin, Topa in ah, Topa nang sat kul nawn lo dingin thu hong hilhsak in. Kei pa ka hihna ka sat ding ciang a zo hi ngei. A yang a lungsim khel thei Pasian aw, nang khut ah hong ap ing ei ci ding. It hi hang cih theisak ding. Tua tawh i kep ding, tua thupi mahmah maw. Tua hanga hiah pampaih lo ding, nial lo ding, i thuhilh ciang tua kikal om ahi ve. Tua lo a i kihilh dan pen bangmah, i tai hun ciang zong maw bangmah kiman lo dana tai lo ding. A hoih lohna lian bek gen ding. A hoihna uh tam mahmah ahi ve. Tua zong theisak ding maw, a ban pai ni. In tate lakah deihsak tuam bang nei lo ding e. Nuten zong ama nunglam, a pu lamte min, a min la teng bang na deihsak tuam, min tap teng bang maw, cih bang om thei e. A pa in la ama lamteng huh pian cih bang. Tua dan khawngah om lo ding. Nupa i nih a ukkhawm ding. Tun ko nupa pen gen kik leng, ka tate un ah sum a kisap ciang kua phone masa pen hiam cih leh kei hong phone gige hi ve ua. Papa pen hopih baih nuam zaw ahi. Dimnu pen khauh zaw ahi tak cianga, tua a khauh zaw le a nem zaw taten thei mahmah hi ve ua. A hiang ken, aw, sum kisam maw, hong khak nung e ci pah lo. Na nu tawh hong kiho ding hi ung ci gige. A hiang tua pen kisam ahi ve. Pa khat in ah kici thei e. A taktaka online computer a online a transfer pen a veka kei hi hi. In kitransfer thei li zia ve. A hiang kici ngei lo hi. Na nu tawh hong kiho ding hi ung. Hoih ka sak tuak uh leh hong kikhak bek ding hi. Tua pen i tate na theih ding. Ukna peuhpeuh ah, tua lo a i tate in ah amau a nem zaw, a khauh zaw cih khawng thei ahih man, tua lak khawngah tun zong papa theih loh kalin sum nong pia diam cih bang a om ngeingei leh, na pa theih loin ken sum zek lo hing i cih ding hoih ei ve nuten. I innsung pen ei nupa kikalah i tate hong kigolh sawm ngeingei leh phal lo ding e. Ko pumkhat hi uh. Ka ngaihsutna uh, ka vaihawm khop uh hi ci ding. Tua banga i nuntak ding tua thupi e. Tua hileh i tate kizo bek ahi ve. Tua ahi kei leh kei a zaw deuh, ka nu, nu ahi ciang kizo zaw deuh, nu it tuam a nei a, tangval no khat in a pa tem tawh sat a laizang tate maw, a milai pen a u vanteng a na luah gige ve maw milaiten. A masa pen in a thaktang gige in, a laizangte pawl in a u a silhsuk le hi mai, a u tawh kituak. Ka lai milaite pen puan lui teng silh a khang ahi ve maw. Tua hanga Mikangte in ah pau kam khat nei uh in hih lai-ah middle child cih ciang talai syndrome cih, talai buaina, a syndrome cih bel ngaihsutna zong hi in buaina. Bang buaina nei hiam cih leh talaite pen in kei a hoih pen ngah ngei lo hing. A neu zawte, a neu penpen zong lah nunu le papa kiang lum den in ah, muamkhum tan ding ciang, a lim a al tan ding ciang hih pen in ngah in, hua a tunga pen in ngah masa in ah, tua lo teng pen a val le ngah ding cih dan a pai in ah, tuate in bang ngaihsutna nei hiam cih leh hih inn sungah ki-itna kim lo hi ci thei ei ve ua. Tua hanga tua a milaite khat veivei khauh pai lua, thumang lo deuh cih khawng om nuam mahmah. Bang hanga thumang lo deuh banga om thei uh hiam cih leh, amau kei zong hong it un a cici ei ve amau. Kei zong hong it un, kei zong hong pi, khatvei beek puan thak hong leisak un. A bang dingah puan lui teng luahto ding ka hiam? Sangpuan bang a ute a teng mah silhsak pah litlet cihte pawl dan e. Tuate zong nei zo leng maw? Tuate i hih ding hi. A banah pai ni maw? Ok. Thu ngen khawm ding maw? A kigen ciang nu le paten thu a ngetkhop, taten a muh ding thupi mahmah. Pa maw nu maw in thunget hun bang nei leng, i thunget hun i taten thei leh, ka pa Lai Siangtho sim hun hi, ka nu Lai Siangtho sim hun hi cih bang thei le uh maw? A lai i tate in ah tampi sin nei ei ve ua. Ka lawmte khat, amau pasal sagih hi in ah, a pa pen kumpi sangin pana Pasian nasem dinga ki-ap e. Aman a gen, ka neu lai-in bawlung suih dangtak lua inn a tui dawn dinga tai ci. Ka va tai leh ka pa pen ka lupna gei uh a na khuk dinin, Topa Pasian aw, tapa nong piakte ken kem zo lo ding, kem siam lo ding ka hih manin ah hong keppih in, ci-a ka pa a bianga khitui tak ka muh. Tua pen tutan a Ka dam sunga koikoi Delhi a kah, Mumbai a sang kah, sepna nei, tua in hong kem hi ci ve man. Ka pa khitui tak ngelhngelh ka muh pen ka dam sunga tua in hong zui kawikawi hi. Ute naute, ka pa'n thu ngen hi, ka nu'n thu ngen hi maw, thu ngen khawm uh hi, tua manpha e maw. A ban pai ni maw. Hang bel. Ok. Hih zong a baih lo khat hi. En zong hih khelh nei zel e. Gen khelh nei, sep khelh nei. Sorry, en zong ci ding e, i tate kiang. Hong maisak o. Tate khat veivei bang kitaikhial thei e. Ahi lopi khat tai ek cih bang om thei e. Amau lah hong dawng pah lo ei ciangin ahi mah sa in taitai lai. Aw, sorry peuhmah ei, hong telkhial ing ei ci ding maw. Tua hanga i khelh, sep khelh, bawl khelh i neihte en zong pulak thei ding. Ei zong a hoih gige hi tuan lopi hang, nu le pate. A hiang i hih khelh i sep khelhte zong i tate theisak leng, aw, hong taikhial kha ing ei, ahih kei leh hong lamenkhial kha ing ei, semkhial bawlkhial kha ing ei, ci-in ah hong maisak aw ci thei leng manpha hi. Tua pen tuni-in ah, hih lai-ah i sepkhelhna, i bawlkhelhnate pulak ding maw. Tua hileh i tate in ah ei zong ka nu'n ah maw maisakna hong ngen, ka pa'n ah maisakna hong ngen a cih uh ciang amau maisakna nget pen baihsa e maw. Ei tungah zong amau maisakna hong ngen gige, en ngen ngei lo hi lo dingin, eimah zong i sepkhelh bawlkhelh nei i neih hun tak ciangin ah maisakna i nget ding tua thupi e. A banah ci ni ei. Tate amau mimal a ki-ap hun, Lai Siangtho sim hun neisak ding, LST ka cih pen Lai Siangtho ka cihna hi in, amau mimal a Lai Siangtho sim hun neisak ding. A hang bel i inn sungah tun Pasian huhna tawh Lai Siangtho bu a kicing nei dingin naupangte pen Lai Siangtho tawisak pah un a ci ei ve uh. Laibu khat ka sim penah Lai Siangtho tawi zaw ding maw, tem tawi zaw ding maw, ci om ei ve. Tulai pau in gen leng, Lai Siangtho tawi zaw ding maw, thau tawi zaw ding maw? Tua hangin a khut uh a awn lai-in ah Pasian kammal tawisak pah le uh cin maw? Amau copy, amau a tuam neisak le uh cin. Tua pen Thuciam Thak bek zong hi kha thei. A lai naupangte in ah, ko ka naute, tua teenager kum 15, 16 gual ahih lai, ka innkuan uh ah Good Friday le Easter Sunday pen zum kikhak ahih man, ken pawlpite kiangah ken thugen nang la lo ding, tu hun sung. Ka innkuan uh ah zin in ah mun khat ah va kiakkhia in, ka innkuan uh ah, naute zong amau Lai Siangtho ciat ah a kawm hiah a panga a awngna munah Pasian deihna bangci theih ding hiam? Zi le pasal tawh kikalah Piancil a lian 24na, tua pen khat, nih, thum siksan ding cih ta, naute zong gelhsak ka hi ve. Zi ding pen Abraham in ah a nasempa kiangah, ka mi ka sate, Pasian mite mah hileh, tua hanga nambat khatna, zi ding pen Pasian mi ahi ding hi. Ka minam ci lo, Pasian mi ahi ding hi. A nihna, thu nget ding hi. Cih bang, gelh in ah, ko pa ta thum pen thu ngen khawm e. Tua hanga nu le pa kikal zong zi neih ma dong lupkhop loh ding cih khawng gelh ka hi ve uh a. Tua pen amau tua a om omna uh ah, a kahna uh ah, tua Lai Siangtho tawi kawikawi e maw. In, i kikep nading pawlkhat om hi ve aw. I siksan ding pawlkhat. Tate kepna maw. Tua ban pai ni maw. Nu le pate zong a kihit hi ding. Lawm nang tua na tawl nga maw, tawm pai pak lai ve, zo ding hi ta. Hi thei hileh, nupa a maw, a gentehna in, hih bangin tate muhna kikawi le uh cin. Zahmawh thu hi lo. Tua hileh, tate lungsimah, hih lai-ah, kip mahmah ci. Ka nu ka pa ki-it ahih man, ka inn uh kip mahmah hi ci ei ve uh a. Hih a inn pen a en hi lo. ko inn sung, ka nu ka pate ki-it ta ahih man ka inn uh kip hi, ci. Naupangte bang tua danin ah a neu a kipatin, nang sangin pan hong tung ta maw, ci-in na kuai hamtang lecin, sangin sunga a lungkhamna teng phatuam pah dei ve. Bangbang na suak zong hih inn nong tun nak leh hong kisang hi. Hih inn pen nang a hi. Tua lungsim neisak leng bel i tate in i inn pen hong zuan tangtang ding hi. Tua ahih manin ah nu le pa ki-it ding. I tate in zong ka nu ka pa ki-it uh hi, ci a theih ding uh thupi e maw. Tua manpha hi. A kha uh muang e maw. Tun naute kum 30 val ta in khatvei zong banga i inn sung, ei inn sunga na khankhiat nopna sak pen uh bang hiam cih gen un ci. A nih uh a gen uh a kibang pianpen, nu le pa ki-it, kitawng kha lo. Amau ka kitot uh mu kha lo ei ve, ka kinat uh. A kitawng ngei lo hi lo. U Pau in a gen det pen, i lungkim lohna om le tate mai-ah kitawng lo ding. Inn sungah ei bek i om ciangah kigen ding ci e. Tua pen a hih theih tana ka zuih uh hin khat. A nihna, innkuan kikhop biakpiakna i neih theih uh, tua pen manpha sa ung ci. A thumna, family vacation maw. Innkuanah i zin khop hiam, innkuanah hun i zat khop. Tua bang Guwahati ka om lai uh, Nepal khatvei va zinin, sum le pai haksat man Calcutta khatvei zinin, tua cih lo bel amau teenager sung pen Guwahati, Shillong ah va zin zel kei. Shillong pen nai 3 khawng hi a pan, Nampalawng tan khawng hi mai thei maw, no a dinga. Tua hi nai 3 khawng ahih ciang mawtaw hek in ah, tua ka omna sa uh, kum 10 ka omna sa uh ahih ciang, lawmten, taten bang gen hiam, ko tawh hun zang khawm nuam na hih leh mi inn a tung lo ding, hotel a tung ding ci. Ei bel i lawm le gual tam e. Tate tawh hun zang khawm ci-in i lawmte inn a kitungin ei teng kikhawlin i tate zong kidon man nawn lo, hun kizatpih lo maw. Tua pen amau thei gige cianga, ko tawh hun zang khawm ding hih leh hotel zan khat maw, zan nih maw giak dingin, min an ne a hong sap leh zong i pai loh ding. Ei teng hun zang khawm ding i hih leh maw, ko hun hong pia nuam na hih leh, thu hong gen in a cih leh zong na gen loh ding ci e. Tua na ut leh bel pai ding ci e. Tua hanga nipi ni a pai lo in ah, tua hun dang ah pai in, zan khat khawng va giak, zan nih khawng va giak in, tua teng manpha sa uh ei ve taten. Ko zong ta nu le pan hong thupi sim hi, manpha hong sa hi, hun hong pia hi a cih pen manpha. Amau hun pen itna tawh tuat uh ei ve naupangten maw. Ok. A ban pai ni maw. In biakinn kikhawm khawm un ci. A neu a kipat kikhop ding. Nipi ni, nipi sanga kahsakin, pate bangin nipi sanga va kha in, amau kikhawm ngei lo cih pen taten um no pah hi ci ve aw. Nang bang dinga kei nipi sanga hong kha cina, nang biak kikhopna kikhawm ngei lo na hiam cih pen naupangte lungsimah amau tel mahmah hi, hong gen loh hangin tel uh hi. Tua hangin kikhawm khawm ding tua thupi hi. A ban pai ni maw, na kan pai to ni na. Sum le pai zekna, zekzia zong kisinsak ding hi. Sum pen a tam le tawm thu hi lo-in ah, sum le pai tawh kisai bang zong a zekzia kisinsak ding hi. Naupangte pen tua sum zek dan khawng theisa in hong pia, banga khangto leu a met mahmah hi. En, bangmah pia ngei lo sangin ah piakna ciang i neih ding kisam maw. Kisinsak ding e, zek dan zong hilh ding e, sum le pai zek dan zong hilh ding tua kisam mahmah. Tua pen amau letsong hiam min gift khawng a piak cia sumpi piak ding zong hilh e, sawma khat piakhiasak in. Tua bek hi lo, amau kum 12, 13 lam hong hih cianga sin e, laibu a kisimsim ahih cia a zek dan hilh un ci ahih cianga. Tua pen kha khat a pocket money India sum 50 nga pia phot e. 50 nga pia in i tate zong a mizia kibang lo, a sum zek dan zong kibang lo ahih cianga. A u pen in 50, a tua a khonunga 100 kipia in. Tua pen aman kal khat sunga bei pah e, nek theih kong va lei pah e. A nau pen in na khol hamtang e. Tua cia a u in khat veivei hong basak in khong na kici dan uh ei ve. I nute na hilh ken la hong basak in cin. A lungkim lo cia a nau in Nu, pa, ka u in maw a cih ciang a u in a mai a kam khawng va humsak e. Tua pana a mizia uh pen hong kithei mahmah hi ve. A nau tu tana zong sumzek siam zaw a u sa maw. Tua khat, tua ciah a pocket money letsong i a kholsak tawm kikholsak in. Tua zong kum tawp cianga Christmas ciah khat veivei genthei cimawhte na pia nuam hiam cih bang. Tua bang zong sinsak ding. En mission nasepna, nu le pan mission nasepna tagah vakna hiam ahih kei leh missionary khat i vakna en kihih in i tate kihelsak lo. Tua bang ahih leh bel ei khangah mission support pen hong bei dei ve. I tate zong i sinsak ngai. Amau pocket money pan pek 10 ahi zong, 100 ahi zong, 1000 ahi zong, amau kiphal zahzah a maw. Tua pen zong i kisinsak kei leh tua mission veina pen amau a a om theih nadinga naupangte zong tua dan deuh a sinsak ding, sum zat dih dan, zek dih dan, khol dih dan cih khawng zong tua sinsak ding. Dotna haksa pelh sawm ken ci ei ve. Dotna peuhpeuh tate in haksa pipi hong dong thei. Tuate khenkhat pen en i theih kim hi lo ding hi. Ahi zongin ah tua bangin hong dong ken cih loh ding hi. A theizaw dong ni in ah, ken zong hong kan ning in zong cih theih. A theizaw tua dong ni ei zong cih theih. A gentehna in siaten Lai Siangtho vai le siaten tel zaw ding hi ve aw ci in ah siate dong ding. Tua bang lo a leitung vai thu ahih tak leh laibu ken hong sim ning i ci ahi zong, ahih kei leh a theite dong ni cih ahi zong, tua bangin ah ci ni ci ei ve. Dotna pen kidotsak ding hi. Dotna peuhpeuh welcome ding maw. In ah hong dong het kei un cih hi lo ding hi ci ei ve. Tua in i kizopna pen khauhsak e, hong muang cihna hi in maw. Hong dot nawn loh ciah a buaihuai hi zaw in, i kikal gap om hi ta in. A ban pai ni maw. Hun zatpih in, denin gen khin hang in ah, tate pen hun zatpih ding hi. Amau tawh hun a tam theithei i zat ding hi maw. In bang hang hiam cih leh, hih khat gen leng. Tun bel hiah i ten dan tawh zong kisai ding in ah, ko a ding banga, tate nih in ah, tan 12 hong zo in, BA tun, a BA a zawh zawh uh sawt ta in, tua a pusuah, tun MA hong zo tuaktuak uh in, a pusuah zawh nungsang uh. Nasepna zong a nei ding, zi zong hong nei ding uh in, a tangpi a, amau inn a nusia hi mawk ei ve ua. Inn a nusia cih ciangin hong taisan hi lo. Sepna hang khawnga, zi le ta zong a sepna mun khawng uah tua lai hong tenpih leh, en i va phak thei a, i va giahpih a, i va kep theih leh tua thu khat. Tua cih loh pen tate tawh i hun hoih i cih teng, tua i sang kah toh teng, tua teng i buai toh, a an sun an ding i buaipih, a sang sap ding i buaipih teng, a kikholh hun sung ahi ve. Tua ahih man tua hun sung mah in gim le tawl kisa kei unla, tua hun sung mah in ah na hih ding bang un ah na hih un. Leitung sunsiah bek tunsak kei unla, tawntung a ding zong sunsiah tunsak un maw. A hang bel tate in ah ka pa in a omna mun uh, a gentehna in college hong kahkhia, boarder khawngah, ahih kei leh lawmte kiangah, ka pa in hih bang tuak le bang a ci tam? Ka nu in hih bang tuak le bang a ci tam? Ka nu in ah hih bang tuak le hih bangin ngaihsun inteh a cih theih ding un, amau a kitun nuntakna maw, thu hoih la hoih tunsa tampi a neih ding uh manpha. Tua pen tua hun hoih, hun manpha, hun zek, haksapi kawmkal ah tate, hih ka gen uh ciang tate sang inn bangah, hih lai-ah hong thei keng in ah, kizang mahmah dingin um ing in ah, nu le pate tawh sang inn ah siate kimuh hun maw, kimuh khop hun, tua bang ciang pai hamtang ding. Tua ciangah amau zawhna lai letmat a lak ni bang uh a i kihel hamtang ding. I nih a i kihel theih kei leh zong khat beek kihel teitei ding. Tate vai peuhpeuh ah kihel sawm ding. Tua pen tuni-in ah i zawhna ah zong i gen nop hi. Bang hang hiam cih leh ka tate, i tate in ah bang gen nuam hiam cih leh, aw, hun hong pia, hong buaipih, kei vai pen amau thupi sa, kei pen banga hong nawlkhin lo hi. Ka nute in ka laisim pen thupi sa hi. Tuate i tate naute tungah i sin dingin deih hi hang. Tuni in ah, a dang, a ban gen nawn kei ni in, tua teng in ah khit sawm ni in ah. Hih teng i gen zawh ciangah i tate a hoih pen ding hi tuan lo hi. Pasian mah in hong keppih ding hi. Topa in hong keppih ding a, ei lam pan i kep ding dan, i siksan ding tawmkhat i zakte, i zuih theih ding, i zat pah theih ding pawlkhat om ding a, tuate zang thei dingin le hanciam dingin, Topa Pasian in thupha hong pia hen. Kam khat kam nih, tu laitaka i tate thumang lo hiam, Pasian thu zong limsak lo om leh, thudon lo om leh lungkia kei ni. Pasian buan le hang, Pasian a nuntakna hong hei thei kik thei lai hi. Tha ka ngahngah mahmah ahih leh Billy Graham te innkuan nuntakna hi maw. Tua a tapa le a tanute in zong sawtpi Pasian taisan ahi ve ua. Tua a tapa upa pen Franklin. Franklin pasal a upa pen Graham bang. A thau kap kisinin Pasian zong a Billy Graham tapa hi a, a kithei pen cimtak e. Tua pen a nuntakna laibu zong A Rebel with a Cause cih gelh ei ve. Tua bang nuntakna a zat lai nu le pan thu ngetna tawh i khahsuah lo e. Tun amah a pa thakhenga hong kizang thei ta maw. Pasian in a nuntakna hong heisakin, amah tapa zong Pasian nasepna hong kizang, khangthumna hong kizang hi lai-in. Tua hangin ah i lungkia kei ni, Pasian mah buan ni, Topan ei it sangin aman it zaw hi maw. Amah ta hi masa zaw ahih man Topan, Topa min tawh khahsuah loin thu ngenin pan la ni cih zong hong hansuah nuam ing. Ahih leh dingkhawm ni ei le guai. Dingkhawm ni in ah, Topa, kei sung pana piang ka tate, Catherine Booth kici in ah, na gil sung pana piang na ta pen Pasian in zong kha sungah nang mahmah in a zozo dingin tha hong pia khin zo hi ci ve. Nute zong tua na lak ding uh maw. Ei gil sung pana piang tate pen khat nangawn khahsuah lo dingin Topa in ah kem hong pia, hong piak ding, hong pia thei lua hi. Tuni in ah Topa in hong piaksa tate kep ding dan ken thei lo ding ka hih manin, nangman hong keppih in ci ni in ah, den ciang sun nung lamah, luahsuk, a luahsuk, bang ci ding e, legacy ci ni in ah, i luahsuk gam tawh kisai gen ni in ah, khang kizom a min bang luahsuk hiam cih tua na na gen sawm ni in. Thungetna nei khawm ni in ah, tua ciang ken a zawhna hong nei ning, thu ngen khawm ni leh. Pa Pasian, ka lung uh dam ei, nong hehpihna tawh zinglam nong zawhpih tak manin ah lungdam thu hong puak ung. Ta le naute kepna tawh kisai zong Topa a hoih pen deih hi ung. Lunggulh ung, nang mai-ah hong ap hi ung. Tuni in ah ko zong Jesu min tawh siansuah in thupha pia hi ung. Nangma min in ah Topa nungta uh hen, nangma